بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب، أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أنزله رب وهاب، رب تواب. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله العزيز الغفار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبده وابن عبده وابن أمته، ومن لا غنى به طرفة عين عن رحمته. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وجاهد في الله حق جهاده. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deerɗiraaɓe, en ɗonno ngewtana jahaangal annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ngal o yahno haa lesdi wi'eteendi Tabuk. Hannde, bi idnillahi jalla jalaluh, to Allah muuyi, en timmitinan darseere dow gazwati Tabuk, dow gazwati al-usra. En ɗon toro Allah ceniiɗo faamna en darseeje man. Non bo en ɗon toro mo Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo, o maɓɓitana en, o faamna en, o jippinana en hinnaye, keɓen paamen hadiiseeji ɗi tammiɗen janngugo haa ko tokki haa darseere men nde ɗo. Ngam siira annabiijo, deerɗiraaɓe, ɗo hooca haa Qur'an. Aran haa siira hoocete ɗo haa Qur'anul Karim. Haa nokkuure ɗiɗaɓre siira hoocete min ahadisi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kanjum waɗi deerɗiraaɓe, kuuje ɗiɗi ɗo kanje ɗon diina meeɗen maha dow muuɗum. Yo siira man bo kanjum woni diina man fuu. Siira man to ka heɓtaama ma, diina laaɓa haa rewgo Allah ceniiɗo. Ko woni haa Qur'an yaada be sunnatu Rasulillah, annabiijo bo huuwa ɗum, pratique ɗum haa siira muuɗum, ayyamuhu wa layalih wa ghazawatuhu wa sarayah, be alaaqaaji maako be sahaabo'en, jahaale maako, alaaqaaji maako be rewɓe maako, alaaqaaji maako be ummaatoore nde o wonduno, alaaqaaji maako be ummaatooje gonɗe yaasi man, ɗe nastay diina Silaama man. Ɗum pat man non to aaya Allah non jannge non kam, to siira janngaaka, mas'alaaji man ɗi keɓtataake. Non hadiisewol bo ngol jannge, to siira hawtaaka be man, la shakka ɗum heɓataa ɗum timmida. Ngam non Allah ceniiɗo jippinɗo Qur'an man wi, nelɗo annabiijo man o wi: "Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira." Kanjum sahaabo'en annabiijo be tabi'in'en paamno. Nde ɓe paami mas'alawol man en ɗon lorna haa ɗo, nde weeti fuu haa darseeje meeɗen, mbiiɗen gooto nder ɓiɓɓe sahaabo'en annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bal yoga maɓɓe bo, naa nder ɓiɓɓe sahaabo'en tan, bal nder ɓiɓɓe sahaabo'en min ahli bayti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓe mbiino en ɓe laati baabiraaɓe maɓɓe ɗon janngina ɓe siira annabiijo, banno ɓe jannginirta ɓe as-surata min al-Qur'anil Karim, banno ɓe jannginirta e paamnata ɓe suurawol ɗo, non ɓe dursirta ɓe siira, non ɓe jannginta ɓe siira bo, ngam Qur'an be hadiiseeji man to siira waraaki jo'itini ɗum, ɗum fuu ɗum heɓta faama no annabiijo huuwri kuuje man, ɓii Aadamaajo ƴattoto keerol man dillan haa laabi bid'a, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fi nnar. Afana Allahu wa a'adana min al-bida'i ma zahara minha wa ma batan. Deerɗiraaɓe, annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kama akhraja al-Imam Ahmad wal Imam Abu Dawud wal Imam Abdurrazzaq, be tana maɓɓe nder a'imma'en, hadiisewol booɗngol, ɓe pat maɓɓe ɓe ngurtini hadiisewol man an Abi Humaydin as-Sa'idi radiyallahu anhu, o wi kanko man bo, riwaya ngonga hadiisewol man wurtinaama ila Jabir ibn Abdillah ibn Amr ibn Haram. Taban en ɗon lorna innde Jabir ɗuuɗɗum jamu haa hadiiseeji, ngam to en itti ɗuuɗɗinɓe hadiiseeji ba Abu Huraira, Abdullah ibn Amr, Aisha radiyallahu anha, en ɗon tawa Jabir bo ɗon wara ɗon tasna ɓe ɗo man. O laatake nder famarɓe haa sahaabo'en, amma nder yimɓe himmiɗinoriiɓe be janngugo wakkatiyel pamarel ɓe keɓno be Rasulullah, be hoygo hadiiseeji haa Aisha, haa Abubakar, haa Umar, haa sahaabo'en annabiijo wondunooɓe be Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yo hadiisewol ngol ɗo bo ba mbiiɗen Imam Ahmad wurtini ngol be yoga a'imma'en, ɓe fuu maɓɓe ila Jabir ibn Abdillah ibn Amr ibn Haram. Jabir wi: "Aqama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam 20 yawman bi Tabuk." Annabiijo meeɗen jooɗake haa Tabuk nyalɗe 20 timmidiɗɗe be jemmaaje maaje be nyalawmaaje, yaqsuru sala, o ɗon rammitina juulde. Zuura ma o juula ɗum ɗiɗi, asira o juula ɗum ɗiɗi, esha'i o juula ɗum ɗiɗi. Jabir ibn Abdullah wi hadiisewol caayingol, annabiijo men balɗe 20 ɗe o jooɗi man pat, banni o juuli haa o timmini nyalɗe man, o timmini haaje maako haa Tabuk, ɓaawo man o ɗaɓɓiti laawol Madina. Haa ɗo deerɗiraaɓe en payditake haa hadiisewol ɗo, annabiijo men nyalɗe 20 o waɗi haa Tabuk. Nyalɗe 20 man en limtuɓe kuuje ɗe o waɗi ɗuuɗɗe jamum. Nder ko annabiijo meeɗen waɗi haa Tabuk, laamɓe ngari tawi mo haa Tabuk man, ardinooɓe lesɗe kedduɗe be lesɗe Tabuk man haa laamu Ruuminko'en wonno, ɓe ngari ɓe culhindiri be annabiijo, ɓe njooɗo dow diinaaji maɓɓe, be nokkuuje ɓe ndewata Allah, amma ɓe nasta nder maral annabiijo, nder laamu annabiijo jerata ɓe. Ɓaawo man ɓe njoɓa jizya, ɓe njoɓa takseeji haa dawlatul Islam, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Annabiijo bo windani ɓe ɗerewol, annabiijo ɓe kollinake haa jawle maɓɓe, haa ɓiɓɓe maɓɓe, haa luuɓe maɓɓe, haa gese maɓɓe, haa koombeeje maɓɓe, haa mootaaji maɓɓe, geelooɗi maɓɓe, ɓe nasta luuɓe juulɓe, ɓe ngara ɓe nyaama luuɓe haa Madina, luuɓe haa Jaziratul Arab, juulɓe bo ngara nokkuuje maɓɓe, ɓe njooɗo jam, ngam Allah wi annabiijo, mi haɗataa ma wo'inango ɓen ɓe kaɓay be maaɗa, walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah yiɗi laatotooɓe adiliiɓe ko ɓe diina muɗumen hawtay. Allah ɗon yiɗi adilaare waɗeteende be be goɗɗo mo haɓay be maaɗa man, Allah winnante mbarjaare haa adilaare man. Bal Allah Ceniiɗo haɗi hallango goɗɗo mo diina mooɗon laataaki gooto ngam ngayngu non, ngam diina mon feere, zamboɗa mo walla toonyoɗa mo. Allah wi: "ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى." Taa ngayngu yimɓe be konnaagu ngam diina mon feere feere, ukkoɗa zamboɗa goɗɗo walla toonyoɗa ɗum, walla ukkoɗa dow iyam muuɗum, dow neɗɗaaku mum mbara ɗum. Allah wi taa ngaɗe banni, Allah harmini ɗum. Ɓoote, adile hakkunde mooɗon be yimɓe maajum man, ngam kanjum reentinta on haa yangada Allah Ceniiɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Annabiijo men waɗi ɗo man be laamɓe ɗuuɗɓe ba nanɗen haa darseere men saaliinde. Deerɗiraaɓe, nder nyalaaɗe ɗe annabiijo meeɗen jooɗi haa nokkuure maajum man bo, woodi kubaruwol annabiijo maatini juulɓe. Nyande man asira waɗi, jemma wari nastugo, annabiijo men ƴewni juulɓe. Hadiisol man bo ngol fillaama fi Sahih Muslim. Annabiijo men wi juulɓe: "ستهب عليكم الليلة ريح شديدة." Hande jemma ɗo, hendu saatundu tammi fiigo haa nokkuure ngonɗen ɗo. Gooto fuu taa wurto haa danki muuɗum. Geelooɗi mon bo kaɓɓe, cattine haɓɓugo, naa ba kaɓɓoton keenya be hankino. Annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allah Ceniiɗo anndini mo mu'jiza nga o laataaki o anndino, huunde nde waɗay to nde laatake bo noy nde tammi laataago. Annabiijo meeɗen, haa ɗo deerɗiraaɓe moodiɓɓe men mbi ɗum laatake ɗum mu'jiza ɗo, mas'alaaji ɗiɗi. Mas'alawol gootol ma, Allah wi annabiijo, wi sahaabo'en ma ɗo, jemma taa ɓe ngurto, taa gooto fuu wurto haa danki muuɗum. Dabbaaji bo kaɓɓe boɗɗum. "فأحكموا ربطها." Mbo'ine, cattine haɓɓugo geelooɗi man, ngam keni coggan hande jemma caatuɗi, naa ɗabiya keni no coggirta nyalɗe ɗe annabiijo waali haa nokkuure man fuu. Deerɗiraaɓe, jemma man woodi yimɓe ɓe nanay nasiha annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Goɗɗo gooto wurti, o tammino teema ba ɗum haala cooka, o wurti, o wi'a o waɗa haaje maako, o laari ba haaje maako ɓuran laruura. Nde o wurti, deerɗiraaɓe, hendu man hoo'i sakkini mo haa kooseeje lesdi Tay, إلى جبال طي. Ɓaawo man nde ɓe ƴami kubar maako, ɓe tawi mo ɓandu maako ɗon waali إلى جبال طي, babal keddungal bakin kilomètre 500, 600 be goɗɗum. Hendu man roondi mo, e sakkini mo haa dow kooseeje maajum man. والعياذ بالله جل جلاله. Haa ɗo deerɗiraaɓe, mas'alaaji ɗiɗi ngoni haa ɗo. Annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah Ceniiɗo anndini mo anndal. "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا." Allah Ceniiɗo wi mo, ndaa kaza waɗan, wi sahaabo'en ma ɗum waɗan, ndentina ɓe bo haa kaza be kaza. Mas'alawol ɗo moodiɓɓe men mbi, annabiijo men taynorake haa mas'alawol man. Annabiijo wi'ay teema hendu waɗan, teema hendu waɗataa. Bana météo to waɗan, ɓe mbi'a estimation, ani ɗo tamme ni be ni waɗan ɓaawo ni be ni, haa doggugo keni ko nandi mas'alaaji banni. Haa kuuje banni ɓiɓɓe Aadama en ɗon ngaɗa ɗe haa annde ɗe Allah Ceniiɗo anndinta ɗe yimɓe. Yimɓe foti ngaɗa ɗe bina dow ƙa'idaaji. Ni to waɗi ni, ni waɗan, ni to waɗi ni, ni waɗan. Allah ɗon tiggi sababuuji. Ba goɗɗo wi'a to a yari paracétamol ka, to Allah muuyi hoore ma yamɗitan. To a yari Efferalgan, to Allah muuyi hoore ma waɗan ni. Ɗo Allah tiggi sababuuji haa leɗɗe man, to ni waɗi ni laatoto. Amma laataago kam Allah Ceniiɗo hokkata huunde man. Yo kanjum ko woodi anndal ngal juulɗo rontina haa heɓtugo ko waɗata, be anndal ngal Allah tiggi ngal laataaki ngal cuuɗiingal, amma woodi ko Allah heerori kam. Waɗan na waɗataa sûr kam, sey Allah ɓurata anndugo. Kanjum annabiijo haa ɗo wi ستهب. Keni ngaɗan ɗo ngam Allah wi mo, annabiijo wi'ay teema waɗan, teema waɗataa. Naa ɗum estimation masalan, bal Allah wi mo, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Yo to woodi goɗɗo nder juulɓe Allah Ceniiɗo anndini anndal haa ko yaadu keni ko nandi mas'alaaji banni, walla ndiyam toɓan, walla to hendu waɗi ni ndiyam toɓan, non anndora. Ɗo bo to ɗum wi'rete, "ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله." Kanjum en ɗon nana ko kuuje man ɗon ngaɗe haa yimɓe jogiiɓe iimaanaaku be Allah, be annabo'en Allah Ceniiɗo, ɓe ɗon mbi'a kaza waɗan haa ko tammete. Ani maana on foti waɗa, foti waɗataa, ngam Allah kanko gérata, kanko dawranta kuuje man ɗe fuu maaje. Amma annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam to wi mas'alawol kam, mas'alawol man ka'ina, ngam dagam Allah Ceniiɗo ngol ummi. Yo kanjum deerɗiraaɓe, kala anndal ngal Allah hokkata goɗɗo, goɗɗo wi'a yimɓe teema kaza waɗan fuu, ɗum laato haa juulɗo kam naa ɗum huunde hesre haa muuɗum. بسماع سيرة رسول الله صلى الله عليه wa alihi wa sallam. Goɗɗo an to ɗum laatoɗo ɗum kesum haa on bo, goɗɗo mo nastay Islam walla mo anndaa Islam, mo nanay irin ahadisu Rasulillah pillaaɗi fi Sahih Muslim wa ghayriha. Kala ko watta jotta fuu ko ɓuri kayeefi arti waɗi fi zamani Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo derɗiraaɓe, Annabiijo rentini sahaabo'en, Allah anndini mo ngam ta bononda ukko haa dow maɓɓe. Yo nde goɗɗo gooto laati wurti waɗi banni haa nder yimɓe nder 30,000 yalɗirɓe, na ɗum sahaabo'en hedduɓe be Rasulullah min as-sabiqina, nder 30,000 man gooto wurti haa ɗon man bo ba Annabiijo men man o wi nde ɗum mujiza ummiinga daga Allah, ngam banni man torra man ɗo nga heɓi goɗɗo maajum man, henndu man hoo'i ɗum, sakkini ɗum bi qudratil bari jalla jalaluhu haa jibal, haa kooseeje gonɗe haa lesdi Taif, daayi ɗum be nokkuure nde Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni. Derɗiraaɓe, nder jemmaaje kadi bo Annabiijo men waɗi haa Ghazwatu Tabuk, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an, o wi o wurti jemma li ba'di hajatihi, ngam yoga haaje maako o wurti jemma. O ɗo ɗaani, ɗoyɗi maako ta'i, o wurti haa o humta haajeeji maako goɗɗi feere. Haa ɗon derɗiraaɓe, o wi haa o dari go o eewi o laari juɗal yiite. Nde o laari juɗal yiite go, o wi accu o ɓadito o laara babal man ɗo ɗum moy woni haa ton. O wi, "Fara'aytu shu'latan min nar." Nde o ɓaditi haa nokkuure nde o laari yiite man, o wi, "Idha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa Abu Bakrin wa Umar." O wi ndaa Annabiijo be Abu Bakr wa Umar. Ɓe ɗon ndari bo haa les ngaska. Nde o ɓaditi o tawi, ase Annabiijo wasi hawriire, goɗɗo maayi nder ashaabu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam jemma. Annabiijo findinay sahaabo'en. Annabiijo findini Abu Bakr be Umar tan, ɓe ummi ɓe koo'i maayɗo man, ɓe ndilli haa ɓe ngaɗa ɗum, haa ɓe uwa ɗum. Annabiijo ƴamay luttuɓe 30,000 kam ɗo ɗaani ɗo ciwti. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an, o wi nde o ummi o yotti o tawi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Annabiijo ɗon haa nder ngaska man. Abu Bakr be Umar bo ɗon jogi maayɗo man haa ndokka mo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maayɗo man bo gooto nder min ashaabi Rasul, nder tedduɓe nder ashaabi Rasulillah man, derɗiraaɓe. Gooto nder sahaabo'en Annabiijo, qissa eggugo maako warta haa Madina ɗon mari sha'nun kabir, ɗo holla itharuhu lil Islam, be yiɗgo maako diina Islam, ndikkititgo haa Annabiijo woni nde hijra waajibi, ɗalgo ko o mari be seɗgo ko o mari fuu, ndikkana mo wara o yeeɗa be Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗum moy? Fa huwa Abdullah Dhul Bijadain radiyallahu an, innde sahaaboojo man. Dhul Bijadain kam jammoore maako, innde maako bo Abdullah min qabilati Muzayna, haa nder lenyol bi'eteengol lenyol Muzayna, ay Al-Muzani, radiyallahu an. Kanko man, derɗiraaɓe, nde o silmi o nasti Islam, o yiɗi haa o waɗa hijra, lenyol maako ɗon no faddo mo, haɗa mo. Ɓe njaɓta ko o mari fuu, kuuje maako ba ɓe njaɓta, o dillu feere maaɗa to a yiɗi. Nde a wurtake diina amin kam, minin bo min njaɓta kuuje maaɗa fuu. Saare kam naane ma o ɗalan, ngesa bo o dillidita be mum. To kuuje maako ɗe o waawano eggida bo, ɓe njaɓti kuuje maajum man, ɓe mbi mo, "Ya Muhammad man, torano mo Allah, Allah hokka mo na kubar ɗo ummo daga asama wara haa Muhammad man na," sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haa ɗon, derɗiraaɓe, nde o wari wurtaago maajum man, Dhul Bijadain, o ɗon no mari izarun wa rida. O ɗon mari wure nde o haddi be wakkaare nde o wakki dow ɓanndu maako. Haa ɗon, derɗiraaɓe, wure woore go ɓe njaɓti ɗum. Ɓe ɗaldi mo be woore man non. Noy watta daga o nasta Sahara ɗo, haa o yotto Madina, o wakkito na walla o suura al'awra maako, no o waɗata? Gal jiye ɗiɗi man bo fuu o woodi haaje aynugo ɓanndu maako, ɗum keni, ɗum laawol, ɗum naange, ɗum pat ɗum ɗon. Haa ɗon, derɗiraaɓe, woore nde o luttidi go, o hoo'i laɓi, o seeki ɗum caga ɗiɗi. Haddi woore woore bo o sudditi. Haa ɗo Arab'en mbi Dhul Bijadain. Bijad ɗo woore, Al Bijadain bo warti ɗiɗi. Huunde woore naane ma kayre man ma nde haanay nde ta'e kayre man, o ta'i nde ɗiɗi, o yottodo ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo nde o yehi haa Ghazwatu Tabuk be Annabiijo meeɗen, jemma man balɗe maako timmi, o maayi. Nde o maayi man, Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam huuwi mo, hasni mo, hooci mo, yehi wasi ngaska haa uwata mo man, kanko be Abu Bakr wa Umar. Abdullah ibn Mas'ud wi yotti, tawi Annabiijo ɗon wolwa. Ɗume Annabiijo wolwata bo, derɗiraaɓe? Nde Annabiijo men jaɓi mo haa nastina mo haa lahdi haa nastinta mo man ɗo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, "Allahumma inni amsaytu anhu radin." Hannde ko nyallumi be ko kirtimi fuu mi ɗon yerdi mo, ya Allah am, farda anhu ya Rab, yerda mo an bo ya Allah. Abdullah ibn Mas'ud, mi ɗon no yelo min maayi wakkati ma mi ɗon nastina mi nder hawriire. Ngam mi anndi du'a Annabiijo ɗo ila jannati. الله في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Abdullah ibn Mas'ud wi: "وددت أنني كنت مكان ذي البجادين." Mi ɗon yelo ni min maayi babal ngal ɗo, min woni haa nokkuure maajum. Annabiijo wi: "اللهم إني أمسيت راض عن عبد الله ذي البجادين، فارض عنه يا رب." Min kam mi hiirti, mi ɗon yerdi mo, mi nyallidi be maako, mi ɗon yerdi mo, walaa ko andir mo mi sinaa khayr, فهو من خير أصحابي. Ya Allah, mi yerda mo. Ɓaawo yerduye Allah bo ɗume, deerɗiraaɓe? رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز العظيم. Deerɗiraaɓe, moodiɓɓe men nde dursi kuuje ɗo, ɓe ngari ɓe mbi nder fa'idaaji mawɗi ko annabiijo waɗi, o waɗi ko laamɓe arti mo ngaɗay. Laamɓe ɗo ɗon no ngi'a annabiijo laamɗo walla o président. Annabiijo teddini sooje, geeto be mayɗo fuu o teddini ɗum. Sooje ɗo to ardiiɗo mo wari haa mayiti maako, wari haa waɗgo mo, walla ɓe ngaɗani mo ko ɓe ngaɗanta mo haa ko ngi'eten jotta ɗo, ɓe mbi'a ukrima, ɓe teddini mo. Ɓe ngaɗani mo kuuje ɗuuɗɗe jamum. Ardiiɗo laamɗo man on jaɓi mo, nastini mo haa nder ngaska man, ɗon nder ngaska man ton. Naa ɗo ɗaani kanyum kam, wi yimɓe feere njehe, e liman'en feere njehe, kaɓde be maako, cendire be maako. Rasulullah sallam يكرم جنوده أحياء وأمواتا. Annabiijo ta'i ɗoyngol maako, o findinay 30,000. Bal kanko be waziri'en maako tedduɓe mawɓe, Abu Bakrin wa Umar, kamɓe man ɓen koo'i mayɗo, kuuwi mayɗo man, annabiijo nasti nder ngaska, o jaɓi ɓanndu man, kadi bo ɗume o waɗi? O hoo'i médaille, o ɓili: "اللهم إني أمسيت راضيا عن عبد الله ذي البجادين." Ɗo walaa médaille ɓurata médaille ɗo. "فارض عنه، فارض عنه يا رب." Ɗo deerɗiraaɓe, moodiɓɓe mbi kala laamɓe warɓe ɓaawo be ardiiɓe fuu, kuugal ngal ɓe ndaari annabiijo ɗo, kangal ɓe kooci, ɓe njottataako haa ko annabiijo waɗi ɗo bo إلى يوم القيامة. Teddingo kuwanoowo soojeejo mo annabiijo yaadi nder 30,000 e paɗɗe sooje'en haa ɓe kaɓa ɓe paddano keeri Islam, annabiijo bo kanko ardiiɗo ɓe, annabiijo wari assisti haa janaza man, bal kanyum nastini mo haa nder hawriire. La shakka ɗo deerɗiraaɓe, to ɗum hollan kam, ɗum hollan ɓiɓɓe Aadama'en haa diina Silaama ɓe fuu ɓe potani عند الله. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Yo ardiiɗo bo kuwananɗo ɓe o ardi bo, kanko woni marɗo valeur haa Allah ceniiɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Naa ardiiɗo baalotooɗo accida yimɓe be torraaji. Haa ɗo annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam o holli ɓiɓɓe Aadama'en goɗɗo to ardake yimɓe, kanko jagganto yimɓe man. سيد القوم خادمهم. Jaagorɗo yimɓe, ardiiɗo yimɓe, kanko jagganto ɓiɓɓe Aadama'en ngam haa o holla ɓe misal, haa o holla ɓe exemple, haa o holla ɓe yaakuye boɗɗo timmidiɗɗo. Yo deerɗiraaɓe, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam o waɗi darseere ɗo haa o holla ɓiɓɓe Aadama'en, haa o holla ardiiɓe, haa o holla en bo إلى يوم القيامة, kala ko ngiiɗen ɓe ngaɗani mawɗo sooje, waɗani pamaro, malla ardiiɗo waɗani kuwoowo muuɗum, fuu ɓaawo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ngam ɗume bo? Ngam annabiijo ɗo wari o wurtina yimɓe haa nyiɓe, لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Walaa ardiiɗo bo warata ɓura mo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo haa ɗo deerɗiraaɓe, ɗo mas'alawol aranol ngol payditittoɗen haa maygo Dhul Bijadain. Mas'alawol ɗiɗaɓol ngol payditittoɗen haa maygo Dhul Bijadain bo, yaawugo yaarugo mayɗo haa nokkuure to maayi ko ɗum jemma. Uwugo jemma bo من سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Haa ɗo deerɗiraaɓe, moodiɓɓe men mbi annabiijo wi'a accu sey fajira. Haa fajira man sahaabo'en ɓe fuu maɓɓe ɓe njalɗira laa. Nde o maayi, deydey yaaran mo uwa mo, annabiijo men wi'a Abubakar be Umar kuɓɓa yiite. Ɓe ɗon jogi yiite man, kange man Abdullah ibn Mas'ud eewi yi'i haa daayiiɗum, wari tawi ɓe kanyum bo yalɗiri janaza man, ngam annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam solni, to goɗɗo maayi yimɓe njaawa, njaara mo haa nokkuure maajum man, keɓa mbarjaari yaarugo mo, njottina mo haa babal man. Ɗum man bo ɗum hoocaama haa nokkuure nde ɗon yiɗe uwugo ko jemma man bo ɗum giɗaaɗum uwugo ko jemma man, يستحب الدفن ليلا. Mas'alawol tokkotongol bo deerɗiraaɓe, nde annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwi Dhul Bijadain, timmini uwugo man, wakkati o wari jaɓgo Dhul Bijadain, o wi: "اللهم إني أمسيت راض." Mi nyalli, mi hiirti, mi ɗon yerdi sahaaboojo o ɗo yerda mo, ya Allah. Annabiijo torake Allah, ليغفر لك الله ما تقدم من, annabiijo do'a muuɗum ɗo, فهو مستجاب عند الله جل جلاله. Ɓaawo man moodiɓɓe mbi nde pilli hadiisewol, annabiijo nastini mo, ɓe koo'i lesdi go, ɓe lorni lesdi maajum man haa nokkuure nde wonno ɓe uwi sahaaboojo man ɓe timmini. Nde ɓe uwi mo ɓe timmini, deerɗiraaɓe, annabiijo men huuci haa danki muuɗum waaloy, Abubakar waaloy, Abdullahi bin Mas'ud waaloy. Fajira kubar sankiti haa ashaabu Rasulillah, Abdullahi Dhul Bijadain maayi min ashaabi Rasulillah. Haa ɗo mas'alawol tataɓol ɓurdanngol himmiɗinaago haa ngeendam meeɗen, en ɗon lorna mas'alaaji man tum. Mayitiiji ɗo, walaa mayitiiji ɓurata mayitiiji ashaabu Rasulillah. Yimɓe bo, deerɗiraaɓe, to ɓe mbi ɓe ɗo aaƴa sunna annabiijo ɗo, ɓe aaƴa sunna annabiijo be ɗemɗe maɓɓe, be kuuɗe maɓɓe fuu ɓe kuuwa ɗum non. Ɗum ɗiɗorjum fuu. Ngam ɓii Aadamaajo haani o lismo sunna annabiijo zahiran wa batinan, qawlan wa fi'lan, hakkunde maako be Allah. Annabiijo men nde uwi timmini ɗo, walaa du'a o waɗi ɓaawo man, deerɗiraaɓe. Walaa istigfaaru o waɗi. Walaa qul huwa o janngi. Hadiiseeji ɗo, ɗi pat ɗi hadiiseeji caahiiɗi ɗi janngeten ɗo, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Ahmad. En ɗon ngadda mayitiiji jur ɗo waɗa konu walla bo haa Madina. Walaa haa taweten annabiijo o timmin ɗo, o wi'a Abubakar, annabiijo waɗa du'a timmina, wi'a Abubakar an bo waɗan en du'a. Umar waɗan, walla woodi goɗɗo haa zaman men du'a mum ɓuran du'a Abubakar? Mafi. Woodi du'a ɓuran Umar? Walaa. Annabiijo uwi mo timmini wayliti dilli. Naane ma nder sunna annabiijo to uwi mayɗo, o daro dow hawriire man. O ɗaɓɓitana mayɗo man yaafuye. O torano mayɗo man Allah tabbitina ɗum, ngam malaa'ika'en ɗon ngara ƴama ɗum jotta. Kanjum maana, "Allahumma ighfir li abdik wa sabbithu inda su'al." Walla Allah yaafa jeyaaɗo ma, tabitin mo bo wakkati ɓe ƴamata mo, ya Allah am. Ɗo goɗɗo wi'ata kalimatayn ɗo. Allah yaafa mo, tabitin mo wakkati ɓe uwata mo. Ɗo bo moodiɓɓe men mbi, a wi'an ɗum a ɗon dari dow hawriire, a wi'an ɗum a ɗon ɗakkiti, a ɗon daayi hawriire, a wi'an ɗum a ɗon dilla bo. Du'a man ɗo hewtoto, Allah ceniiɗo nanan du'a man. Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi. Yo haa ɗo mas'alawol tokkotoongol, mahotoongol dow mas'ala tataɓa ɗo, deerɗiraaɓe, mas'ala muhimma jiddan, haala jooɗaago haa hawriire, walla jooɗaago dow kawriije, ɓesdugo kuugal goɗngal feere dow bid'a mahaaɗo goɗɗo feere. Jotta kam du'a gaɗeteeka man ma ɗum du'a ka tabitay. Walla ɗum qul huwa goɗɗo man janngata hoore maako o jannganta, walla ɗum istighfar, kanko o waɗan hoore maako istighfaru. Kadi bo o ɓesda jooɗaago, kadi bo o ɓesdana dewal man ɗo yaake, haal nder haalji, o ɓesdana dewal man. Yo ɗo fuu ɗum kuuje haani daga ko puɗɗuɗen annabiijo, ɓe neli ɗum duuɓi 40 haa wargo jotta ngewteten ɗo, hitaande jeenayaɓre, luttani en duuɓi 2 annabiijo maaya. Pat walaa haa tawɗen ko ngewtanɗen mayitiiji ɗo fuu, walaa annabiijo uwi timmini o wi yimɓe leste njooɗe, walaa. Kala gaɗanɗo ɗum bo fuu, to a ƴami ɗum ɗo haa toy keɓɗa ɗum, o wi'a yimɓe ɗon ngaɗa non, o laari o ɗon waɗa kanko bo. Walaa marɗo daliila dow man. Yo kanjum ko woni boɗɗum haa ɓiɓɓe Aadama'en be hayru ɗo, loraago haa sunna annabiijo. Taa ɓe ngaɗa huunde ɓe keɓra nde zunuuba babal. Naane ma hayru ngiɗɗa a heɓri huunde man zunuuba. Allah ceniiɗo tammi bo ngam ɗume? Allah wi, "Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun." Haa ɗo yimɓe ɗon jokkira. O ɗon wi'a kay boɗɗum, kay wooɗay. Yimɓe ɗon ngaɗa nde weeti fuu mbi'a jokkirgo man timmata ila yawmil qiyama. Kadi sunna madiya. Ɓaade to a jogoto diina man jogoɗa, ta ngeytinoɗa ko yimɓe mbiyata. Nyande darngal ɗo jokkirgol ta'an nyande darngal. Yimɓe on jokkira fahin yeeso Allah, Allah ta'a jokkirgol man. Ngam ɓaawo man kam walaa kuugal fahin. Walaa mayiti watta to darngal darake. Walaa gida mutu yimɓe tammi yaago to darngal darake. Jokkirgol ka duniya ɗo ɗon ɗo continue non. Yo kanjum sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, o uwi Dhul Bijadain, o timmini ɗo, o lestay o jooɗi. Yo an bo a ɓurata annabi sakko lesta njooɗoɗa. Hawriire ɗo, walaa daago ɓe mbe'itanta en ton, walaa tapiije, ko ko ɓe mbe'ititta babal man. Naane ma ko yaari ma ɗo a uwa mayɗo man, siftora a laahira, ɗo yaari ma nokkuure maajum man. A yahata ni non ummoɗa njaha mbe'ita daago njooɗo, na ɗum babal yahgo jooɗo. Na ɗum babal yahgo rewa Allah ceniiɗo. Allah haɗi rewgo Allah haa kawriije. Annabiijo haɗi juulgo haa kawriije. Ɗum pat Allah ceniiɗo haɗi ɗum. Bal kawriije kam ko mara haaje be man siftorgo a laahira. Be yahgo uwa mayɗo bo ɗum farulla dow juulɓe. Ɓe njaha ɓe uwa mayɗo haa nokkuure man. To ɓe uwi mo ɓe timmini bo, koo moye waɗana mo du'a. Koo moye torano mo Allah yaafuye, koo moyejo torano mo Allah ceniiɗo tabitirgo. Kalima ɗiɗi mbiyata bo, ko be wolde nde he'ante. Allah am yaafa waane ɗo, Allah am tabitin mo wakkati ɓe ƴamata mo. Kuuje ɗiɗi ɗo annabiijo laati wi'an non. Kuuje ɗiɗi ɗo sahaabo'en laati wi'an non. Kala ko ƴatti dow kuuje ɗiɗi ɗo ka fuu ɗon nder wo'ina, wo'ina, wonna. Ɗum marɗo 11, ɗum moyna moyna waɗana en, ɗum mallumjo moy, ɗo ka fuu nder kuuje ƴaɓɓiiɗe sunnatu Rasulillah, bal nastanɗe nder farngooji, nder al'aadaaji, wal iyadu billah, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim la muqtadun. Yo ɗo bo ɗum fa'idawol mangol faydidittooɗe na uugo Zul Bijadain. Annabiijo men ma ɗaɓɓitay sahaabo'en ngam uugo ɗo ɗum fardu kifaya. Annabiijo laari ɓe nyalli, ɓe comi, ɓe comri ko nandi banni, kamɓe kam ɓe ciwto, ndaa ɓe o ɓuri heddugo ɗo, ɗon ngondi be maako, ɓe njehi ɓe uwoy mayɗo man, fajira bo ɓe maatinoy. Jango bo Annabiijo jooɗaaki mayiti Zul Bijadain. Annabiijo kanko woni laamɗo, kanko ardiiɗo, o bo soojeejo mawɗo, sahaaboojo mawɗo. Annabiijo waɗay nyalɗe tati o jooɗi ɓaawo man, o jaɓa caale ɓiɓɓe Aadama'en ngara caana mo ngam Zul Bijadain maayi. Ɗum man bo Annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waɗay ɗum, innama nder hajju Annabiijo, haa goɗɗo tawi mo fuu saanan mo, haa nokkuure nde o woni fuu ɓe caanan mo. Banni ɓiɓɓe maako maayi fuu, banni sahaabo'en maako maayɓe, ngam kanko woni waliyul mu'minin, waloojo mu'mini'en ɓe fuu maɓɓe. Nder e ɓaawo Annabiijo timminiri be qissatu Zul Bijadain, Annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbiɗen darsere mawnde haa fiqhu ko paydidittooɗen bo, ba moodiɓɓe ɗuɗɓe mbi haa mazhabaaji ɗuɗɗi, Annabiijo jooɗi balɗe 20, o ɗon rammitina juulde. Moodiɓɓe men mbi haa ɗo bo, ɓii Aadama to o yehi jahaangal, o anndaa nde o wartata haa jahaangal man. O walaa anniya séjour ni o jotto haa jahaangal man. Ko balɗe 20 o jooɗi, o rammitina juulde haa o warti fuu. Haa toye mas'ala man hooca? Haa hadiiseeji haa Bukhari be Muslim, Annabiijo jooɗake haa Tabuk balɗe 20. To goɗɗo wi mo juulde ma yaata bo, o wi'a goɗɗo man juulde Annabiijo bo yahay. Banni moodiɓɓe mbi. Shafi'iyya, Malikiyya, kullul mazahib. Ngam mazhabaaji man pat ɗi ɗo potti dow huutinirgo be hadiise cahiɗi. To woodi haa nanɗa goɗɗo wi ma, kay, na balɗe ni, na balɗe tati, na balɗe ɗo kam ra'ayuuji yimɓe non. Yimɓe mbindi ɗum haa defte non, ra'ayuuji yimɓe. Annabiijo wi'ay ɗum, sahaabo'en mbi'ay ɗum. Ko mbiɗen ɗo bo non Sa'd ibn Abi Waqqas waɗi wakkati yehi jahaale, non Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab wakkati o yehino jahaale Makka, o dilli gure ɗuɗɗe, haa o yehi fu o gaɗɗo feere balɗe 20, balɗe 10 e gelle. Yimɓe ɗon ngi'a mo o zurano o juulani. Yimɓe, an kam noy balɗe 10 e gelle? O wi, "Hakaza ra'aytu Rasulallah bi Tabuk." Banni ngi'mi Annabi o juulanno wakkati yehi Tabuk. Sahaaboojo goɗɗo ɓe ɓesdi, banni ngi'annoomi Annabiijo wakkati o yahno Makka. O jooɗi balɗe 19 haa Makka, kana yaqsuru sala, ngam o anndaa nde o wartata. To haaje maako timmi, janngo o wartan. Haaje janngo waɗa, haaje timmay. Faɓɓi janngo haaje timmay. Faɓɓidi janngo haaje timmay. Fanna haaje ma timmay, a anminaaki jooɗaago haa babal man, a rammitinan juulde maaɗa, a hawtan hakkunde zuura be asira, a hawtan hakkunde mangariba be esha'i. To a yiɗi a hawtan hakkunde zuura be asira haa wakkati zuura. To a yiɗi a hawtan hakkunde zuura be asira haa wakkati asira. To a yiɗi a hawtan mangariba be esha'i haa wakkati mangariba. To a yiɗi a hawtan mangariba be esha'i haa wakkati esha'i. Ɗum man kam pat ɗum sadakaaji ɗi Allah Ceniiɗo hokki en ngam dewe meeɗen ɗo, deerɗiraaɓe, no ndewruɗen Allah pat walaa ko ɗum ɓesdata laamu Allah Ceniiɗo. Ɗowanaago Allah, wo'ingo dewal, kanjum Allah mari haaje be meeɗen. Yo ɗo bo, deerɗiraaɓe, hoocaama haa konngol Jaabir, o wi Annabiijo meeɗen jooɗake haa Tabuk nyalɗe 20, ɓe limi ko o waɗi haa Tabuk man ɗo, o ɗon rammitina juulde. Deerɗiraaɓe, Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o sarwi sahaabo'en haa Tabuk. Nyalde 20re go, o wi sahaabo'en, jotta kam, kanko kam o ɗon laara yo ndikka ɓe kontiniya jahaangal. Ɓe ndilla ɓe njotto Hims, ɓe njotto Dimashq, ɓe njotto gure haa ɓe nasta Sham man, haa nder Sham man ton. Annabi sarwi sahaabo'en maako. Haa ɗon Umarul Khattab ɓaŋti junngo, wi Annabiijo ɗon mari ra'ayu. Annabiijo wi mo, "Bismillah, min nana ra'ayu ma." O wi, "Ya Rasulallah, min kam ko ngi'mi kam, ndikka ngaylitooɗen kuucen Madina." Annabiijo wi mo, "Ngam ɗume kuuceten Madina?" O wi, "Ngam limgal meeɗen ɗo pamaral. En neeɓi haa nokkuure ɗo bo. To en ƴaɓɓitini babal ɗo, en nasti Hims, en ndilli gure nder lesdi Sham bo, Ruuminko'en ɗo ɓe ngoodi semmbe jamum, limgal maɓɓe ɗuuɗngal, jawle maɓɓe ɗon ngondi be maɓɓe. Enen bo hiddeko ballal ummo walla geelooɗi ngara daga Madina tawa en ɗo, huunde man nde daayiinde be men. Ɗum woodi risque jamum, ya Rasulallah." Ɗo mas'ala. Mas'ala ɗiɗaɓa, Umar wi ko laari ko kanyum kam ra'ayu mum taa ɓe continue jahaangal ɗo. Umarul Khattab wi, "Ya Rasulallah, en mboowi haɓgo haa Sahara, haa désert. Haa ndilleten ɗo bo ɗum babal marngal gese, be foreeji, be nyiɓaalooji. ɗon nyikkindiri, en mbooway yaago nasta haɓa kaɓe nder gure, nder pattule banni, nder gure. Haa ngonnoɗen ɗo kaɓe men ɓurnal fuu en ɗo kaɓa babe maɓɓitiiɗe, babe cooke. Yo taa haa ton man ɗo ɓe laato ɓe ɗo anndi anndal ɓuranngal meeɗen. Ndikka njehen entraînen sooje'en meeɗen haɓgo haa irin nokkuuje banni, loroɗen taskanoɗen jahaangal man marratan ukhra. Haa derɗiraaɓe, nde annabiijo nani banni, annabiijo wi: "Asabta ya Umar, asabta ya ibn al-Khattab. Ra'ayu maaɗa ɗo wooɗi, ko mbiiɗa ɗo ɗum paandiiɗum." Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi: "Inni murtahilun fartahilu." Min Muhammad, jotta kam jahaangal Tabuk timmi, mi huucan Madina, umme kuucide be am, ndillen no Madina. Haa derɗiraaɓe, annabiijo taynori o nastata nder lesdi Sham, o loroto o huuca amalan bi ra'yi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Derɗiraaɓe, moodiɓɓe meeɗen mbi haa ɗo, ɓii Aadama julɗo ko huwata pat haani o waɗa sawari. O sarwo. Sawari bo be annduɓe ko o mari haaje waɗgo man. Na sawari ɗo be duniya fuu o sarwoto. La. Goɗɗo feere wi'a a laatoto ɗuuɗa haalaajo kam, amma a wonnortaake. Na, mas'ala man laysa ala al-itlaq. Ani na haala ma ɗo a ɗo yewta ka annduɗo ka be mo anndaa ka fuu, la. Annduɗo fii ngiɗɗa waɗgo ɗo, ngam kala ko ɗume fuu be annduɓe ɗum ɗon. Ɗo annduɓe ɗum, ɓe spécialiste en. Annduɓe ɗo kamɓe njahata carwoɗa, na mo ngiɗa fuu carwotoɗa, la. Yo haa ɗo bo ɗum hoocaama haa sawari nga annabiijo men nani haa Umar. Ngam ɗume? Umar konuuji ɗi annabiijo haɓi pat o yalɗiri be annabiijo, meeɗay sabbitaago konu ngootu nder konuuji man. Lam yatakhallaf an ghazwatin ghazaha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Umar. Yo haa ɗo o anndi ko annabiijo haɓata man. E annabiijo yehi fuu o ɗo wondi be muuɗum. Haa ɓe ngari jotta bo o yii babal man no woni. Yo haa ɗo annabiijo jaɓi ra'ayu maako, jaɓi sawari maako. Yo kanjum derɗiraaɓe, laamuuji hawtugo ɓiɓɓe Aadama'en, yaago yimɓe yeeso, ɗum pat ɗum heɓata ɗum timmida, sina be sawari. Ngam non Allah wi annabiijo: "Wa amruhum shura baynahum." Ɓaawo nde Allah sifi mu'mini'en, o wi ɓe ɓoocooɓe juulde, ɓe ndokkooɓe zakka, Allah maŋti ɓe, wi ɓe sarwootiranɓe bo hakkunde maɓɓe haa fiiji maɓɓe. Yo sarwootirgo hakkunde ardiiɗo be ɓe o ardi ɗo, na zaman men ɗo ɗum fuɗɗi, daga zaman Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Annabiijo kanko arti haa ummaatoore ɗo sarwaago yimɓe ɓe o ardi, be laataago maako kubar ɗo ummo daga asama warana mo, no o ɓurda yimɓe man kam pat o ɓurdi ɗumen. Amma ɓe man pat annabiijo laataaki dictateurjo, annabiijo laataaki goɗɗo satarayujo, laataaki goɗɗo mo sarwataako yimɓe. Be laabi no o ɓurdi yimɓe man kam pat Allah waɗi ɓurni mo dow yimɓe, Allah ɗo humpita mo wahya, amma pat annabiijo nanana yimɓe, sarwo annduɓe huunde man, loro acca ra'ayu muuɗum, huutinira ra'ayu ɓeya man, to o laari ra'ayu man ɓuran faandaago. Yo ɗo man ɗum hoocaama haa mas'alawol ngol ɗo. Ɓaawo man derɗiraaɓe, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam o waɗi dabare jotta kam o huucan Madina. Kuuje ɗuuɗɗe jamum ngaɗi haa laawol hiddee ko annabiijo yotto Madina, derɗiraaɓe. Nder kuuje gaɗɗe dow laawol hiddee ko annabiijo yotto Madina, mas'alawol aranol, mas'alawol naafiki'en laatinooɓe, kanyum en man ɗaɓɓitannooɓe noy ɓe kewtirta torra, no ɓe torrirta annabiijo be juulɓe. Woodi sahaabo'en ɗiɗo ɗo, kamɓe laati njogino ngeelooba annabiijo nga wa'i. Gooto maɓɓe ma Hudayfatu bnul Yaman, gooto maɓɓe bo Ammaaru bnu Yasir, radiyallahu an ashaabi Rasulillah. O ɗo jogi gal yeeso, o ɗo jogi gal ɓaawo. Annabiijo ɗo dow ngeelooba muuɗum, ɓe ɗo escorta ɗum banni. Derɗiraaɓe, ashaabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ɓe anndi haa ɓe ngoni man ɗo, ɓe ɗon ngondi be naafiki'en, ɗo cori nder maɓɓe ɗuuɗɓe jawm. Ɗon ɓangini silaama, amma ɗo cuuɗi naafikaare. Annabiijo bo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɗo huuda be maɓɓe be ko ɓe mbanginta haal maɓɓe. Jihad ɓe njahan, juulurde ɓe ngaran ɓe njuula, hijju ɓe njahan, umra ɓe ngaɗan, amma ɓe ɗo caawi naafikaare, ɓe ɗo caawi kuuje kalluɗe nder ɓerɗe maɓɓe. Yo kanjum derɗiraaɓe, yaago annabiijo haa konu maajum man ɗo, o ɗon warta ɗo o jaalake. Ko waɗi derɗiraaɓe, moodiɓɓe mbi'a annabiijo jaali ɗo ngam kuuje ɗuuɗɗe jamu ngaɗi. Yimɓe 30,000 ɓe ta'i kilomètre 800 be gelle. Haa ɓe njaalata ɗo bo na ladde ɓe ta'ata, wuro dow wuro, wuro dow wuro, wuro dow wuro. Gure man bo ɗum gure kaɓannooɗe be annabiijo. Ɗum gure kawtannooɗe be Yahuuda'en, gure kawtannooɗe be kuffaaru Quraysh. Annabiijo ɗo saalo ɗo, diina silaama je ɓe kaɓata no tampuka go teddi, mari ummaatoore. Jotta kam dilli ma haa hors frontière dilli jotta kam. Haa ɗo kam ma saalake. Yo ɗo man ɗo haa annabiijo saali fuu, teddugo diina silaama, Teddugo alaamaaji Islam ɗo, ɗum ɗo holla, ɗum ɗon nastina haa ɓerɗe yimɓe laatinooɓe tammantooɓe annabiijo sharru ɗo, ɓe fuu maɓɓe ɓe nasta nder gasɗe maɓɓe, ɓe cuuɗo. Jotta kam walaa dabare maɓɓe, Silaama mari sembe. Kamɓe ma jotta kam ɓe ɗaɓɓita jooɗaago jam be annabiijo. To ɗo man ɗo annabiijo waɗi ɗum haa konu Tabuk. Naafiki'en ndaari ɗum welnaay ɓerɗe maɓɓe. Annabiijo min nde yotti haa Tabuk bo, ɓe ɗonno tammo annabiijo Allah, ɓee ɗo man ɗo njaaloto annabiijo non. Ballam ɗo Rum hultori, doggi be sooje'en mum, waawaay reengo annabiijo, hultori. Ɗo bo annabiijo on ɓesdake toɓɓere. Laamɓe taarinooɓe sera sera go pat ta'i alaaka mum be laamu Rum, ngari nastani annabiijo, ko ɗon nder diina keferaaku bo nasti les Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɗon joɓa jizya. Annabiijo ɓesdake sembe fahin. Yo kuuje ɗo derɗiraaɓe, nde moƴƴere waɗi haa ummaatoore juulɓe kam pat, yimɓe laatiiɓe naafiki'en ngiɗaa moƴƴere man waɗa. Ɓe mbanga gal yaasi kam ɓe ngiɗi moƴƴere man, amma ɓerɗe maɓɓe ɗon ngay, ɗon ndollo non, nganyaandi, ngayngu ɗon dollo nder ɓernde. Yaasi man bo ɓe mbanga, ɓe ɗon njala ba ɓe ngiɗi huunde nde annabiijo heɓi man ɗum seedataa banni ila yawmil qiyama. Sira baynal haqqi wal batil. Yo naafiki'en man ɗo, kamɓe ɓen ngoni yitere konne'en haqiiqinke'en kam. Yo konne'en kam keɓataa ngara nasta ngonda be mon, njuulda be mon, zakkida be mon, kijji, keɓataa. Amma wonɓe nder mon ɗo, kamɓe laatoto yitere maɓɓe, nofru maɓɓe. Wal iyadu billahi jalla jalaluh. Yo kanjum naafiki'en man ɗo, limgal maɓɓe ɗo seɗɗa, njeetato yaago 10 e gelle. Ɓen man ɗo derɗiraaɓe, annabiijo meeɗen wa'i dow townde ni, sahaabo'en woɓɓe feere ɗo cakiti. Cortège annabiijo bo ɓe o wondi ɗo seeɗa ɗuuɗay. Annabiijo ɗon no ardi. Haa ɗon man derɗiraaɓe profiti, ɓe ngari ɓe ndari, ɓe ngiɗi haa ɓe ngerɓa annabiijo dirto haa nder ngaska, do'o be ngeelooba muuɗum maaya. Haa ɗon man derɗiraaɓe sahaabo'en annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam njaawi, annabiijo men nde laari anniyaaji maɓɓe, ɓe tiiti ɓe ngara, Ammar ibn Yasir, Huzaifa be sahaabo'en woɓɓe, annabiijo wi padde ɓee ɗo taa ɓe njotto haa am. Ko ɓe nufoto be yottaago annabi haa ɓe ngara ɓe ƴama masalaaji diina maɓɓe, fiiji diina waddata ɓe annabiijo walla. Wal iyadu billahi jalla jalaluh. Yani ɓe ɗon ngara annabiijo ɗo, ɓe ngara ɓe ƴama annabiijo fiiji diina, ɓe nana, ɓe kandito, ɓe keɓa imanaaku, kanjum waddata ɓe, ɓe mbiya les annabiijo. Alhaali bo Allah ɗellitake haa ɓerɗe maɓɓe ko waddata ɓe ɗo haa ɓe ngerɓa annabiijo, ɓe ndo'a ɗum, ɓe mbara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kanjum moodiɓɓe mbi, yimɓe jogiiɓe sunnatu Rasulullah, sey ɓe kakkilana yimɓe jogiiɓe batil, laabi toonyange be laabi susgo nasta haa waɗa bononda, ɗuuɗɗum jamum ɓe mari laabi maajum man. Kanjum ɓiɓɓe Aadama'en sey ɓe laato ɓe annda wonɓe les maɓɓe, haa ɓe keɓa ɓe annda moy ɓe kuudata. Ngam to annabiijo mal banni heɓi ɗum kam, gayru Rasulullah min babi aula heɓa ɗum. Yo naafigiijo ɗo heɓata faamana ɗum. Kanyum kam ɗo jala, ɗo jala haa waɗa ko mari haaje maajum man. Yo kanjum Allah wi annabiijo, "Wa khudhu hidrakum." Kakkile, ndente ɓee ɗo sharru maɓɓe. Nde ɓe keɓi dabare ka fuu ɓe ngaɗan bononda maɓɓe. Yo kanjum juulɗo muuminiijo ɗo haani o laato yaqiz, o laato pintuɗo, o laato annduɗo o woni, taa o laato cargeteeɗo, o laato o annda konneejo maako, o annda giɗo maako, liyakuna ala basira. No o laato dow basira. Haa ɗo derɗiraaɓe, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam faddi ɓee ɗo man, ɓe keɓay waɗgo ko ɓe mari haaje maajum man. Annabiijo meeɗen continue jahaangal muuɗum sallallahu alaihi wa sallam. Nde annabiijo meeɗen dari haa nokkuure wonde feere bo derɗiraaɓe, nde ɓe keɓay ko ɓe ngaɗi, ɓe lutti caka maɓɓe, ɓe ɗon ngewta kadi bo naafiki'en man. Ɗume ɓe ngewtata? Ɓe ɗo kuɗa ashaabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadiisol man bo Ibnu Umar filli ngol. Gooto nder sahaabo'en annabiijo bo yalɗiri no nani, ɗo saalo nani ko ɓe ngewtata, dari. Ɗume ɓe ngewtata? Ɓe mbi, "Kay, ɓee ɗo larɓe le, ɓe ɗo kakidi les annabiijo, to ɓe ngi mo ɓe accataa mo. Oo ɗo ƴama, oo ɗo ni." Yani ɓe ɗo kakidi mo non. To a yi'i ɓe banni, mbi'a ɗum ɓe goonga, sey ɓe fewre. To haɓre waɗi bo ɗum yimɓe hulooɓe. Ajbanu inda liqa, akdhabu alsina. Ɓe mbi qurra, ɓe mbi min ngi'ay janngo, yani ɓe mbi sahaba annabiijo ɗo aaƴa ɓurani yimɓe fuu anndugo janngugo. Ɓe njannga Qur'an ɗo be tilawa, ɓe njannga, ɓe paama, ɓe ndursa annabi, ɓe cuklano janngo Qur'an. Ɓe mbi kuuje ɓe ngatta ɗo fuu riya waɗinta ɓe ɗum. Nde weeti fuu be annabiijo ɓe ɗon ngondi, sey nyaamgo, sey yiɗgo nyaamgo. Ma ra'ayna mithlahum arghabu butunan, wala akdhabu alsina, wala ajbanu inda liqa. Ɓe ɗon no ngewta caka maɓɓe banni kuɗa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gooto nder ashabu Rasul nani, o dilli o wi annabiijo. Derɗiraaɓe, nde gooto maɓɓe nani nder munafiqin en man ɗo dogga wari haa annabiijo, wari dari haa les ngeelooba. Ibnu Umar wi ba mi laaran mo, o ɗo dari les kosɗe ngeelooba annabiijo, kosɗe maako ma cooke, o ɗo yaaɓa dow kaa'e, kaa'e ɗo tufa mo kosɗe. O ɗo wi'a annabiijo, mi wi'ay o fewantam, ko ko mbiimi, min mbi'ay ko o wi ɗo fuu min mbi'ay ɗum. Yo naafiki en bo ɗuuɗgo hunaago naane ma nder alaamaaji maɓɓe, ɗemɗe kam belɗe, naane ma ɗum ɓiɓɓe Aadama en laatiiɓe, to a nani ko ɓe ngewtata, Allah wa in yaqulu tasma li qawlihim. Haala kam mbelka jamum. Sono hawta ka, hawta ka, hawta ka, hawta ka. Humul aduwwu fahzarhum qatalahumullah anna yufakun. Konnaagu maɓɓe ɓuran konnaagu heeferɓe wanguɓe non wonɓe dow diina ngoɗka feere. Yo naafiki en ɓe ɗo derraaɓe, o wari o ɗo wi'a annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kay min mbi'ay ko o wi ɗo, min ɗon no ɗum guusa non min ngaɗata. Allah jippini aaya derraaɓe, Allah cenɗo kumpitiiɗo ko woni nder ɓerɗe maɓɓe. Allah cenɗo wi, "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Wi ɓe, ya Muhammad, be innde Allah, be aayaaji Allah, be nelaaɗo Allah, ɓe kanjum man ɓe kawtata ɓe ngancana, ɓe njogititto ɗum ngewta maɓɓe nga ɓe njalata, ɓe ŋa'ino haa jaleeɗe, ɓe ngewta caka maɓɓe haa haala huuca mettina ashabu rasulillah. Allah cenɗo wi annabiijo men wi'a ɓe, "La ta'tadhiru." Taa ngeljite, yeljitaago nafataa, qad kafartum ba'da imanikum. On kufri. Derraaɓe, sey goɗɗo gooto annabiijo ittitini nder maɓɓe, laataaki nder maɓɓe o fay. Ɓeya kam kufri, matu kuffar, nder na ɓe ceede ɓe ɗon juula kam. Amma Allah ɗelliti annabiijo, ɓe maayi, ɓe heeferɓe fi darkil asfali minan nar. Amma ɓe maaya fuu, ɓe ɗon juula, ɓe ɗon kijja, ɓe ɗon ngaɗa umra kam ma sahaba, amma nifaq ɗon nder ɓerɗe maɓɓe. Wal iyadu billahi jalla. Illa rajulun wahid, Mihshi ibnu Himyar. Sey kanko man Allah cenɗo wi, "In nu'azzib ta'ifatan minkum." To min jangiti yeɓre nder mooɗon, na'fu an ta'ifa. Yeɓre nder yeɓre man ɗo kanko woni Mihshi ibnu Himyar, kanko man Allah cenɗo yaafanake mo. Wakkati ɓe ɗonno mbi'a ko ɓe mbi'ata ɗo, kanko o ɗonno wi'a ɓe, "Kule Allah le. Ɗume on mbi'oton banni?" O ɗonno nana ko ɓe mbi'ata ka, amma o jankirɗo dow maɓɓe. Marra gootel, o wi ɓe, "Taa le mbi'e banni, taa le lorne haalaaji banni, on ɗon nganca." Hani o yankiri. Allah ɗellitake nder ɓernde maako, o yiɗaa, ɗemngal maako bo yankiri. Kam derraaɓe, to yangada ɗo jippo ɗo, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi, "Umre wooɗeende, kaɗe munkari." Haa ɗo yi'a munkar on, ka ɗo jaɓi munkari man non. Ɓernde ma yankirta, ɗemngal ma bo yankirta. Kanjum nder ko sankititta bid'aaji ɗo, jeeɗaago annduɓe. To annduɗo jeeɗake, wi'a yimɓe wooɗay, yimɓe jogo ɗum boɗɗum ɗo kuwa. Allah o hawta annduɗo be huwanɓe man fuu, Allah yangitira ɓe be, wal iyadu billahi, be ko ɓe kuwata maajum man. Yo yankirgo je o yankiri, o wi ɓe ko mbi'oton ɗo wooɗay, taa mbi'e ɗum. O ɗonno wondi, o soobaajo maɓɓe, o ɗon wondi be maɓɓe, amma o yankiri. Yankirgo je o yankirɗo, kanjum Allah nani, wi annabiijo kanko a yaafanake mo. Ɓe bo ɗonno nganca caka muɗum, ɗon nganca ashabu rasulillah, jogiiɓe sunna, wonɓe dow laawol lamngol bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Derraaɓe, ɗo bo ɗum waɗi a laawol ummaago annabiijo daga Tabuk hidde ko huuca ilal Madina. Derraaɓe, nde annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o duuni Madina, kubar yotti, annabiijo meɗen ɓadake Madina. Annabiijo men to ɓadake yottaago fuu, artan ɓe ɗo arta njaha maatina yimɓe o ɓadake nastugo Madina. Ngam woodi mo annabiijo ɗalino bana na'ibiijo maako dow aynugo siyasa, be juulananɗo yimɓe, ɓe keɓa ɓe apreta ɓiɓɓe Aadama en, annabiijo ɗon yotto, ardiiɗo yimɓe maajum man. Ngam ton man bo naafiki en ɗon lutti. Haala jam, nastugo annabiijo nder jam, aynugo laabi man, hakkilango naafiki en ɓe ɓe cekata, ko nandi mas'alaaji bani ɗum pat annabiijo laati ɗonno ho'a hisab, ɗonno ho'a mesureji dow mas'alaaji bana ɗiɗo maajum. Annabiijo men ɗo duuni Madina, derraaɓe, o wi, "Hadhihi Taba, wa hadha Uhud, jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh." Ndaa ɗo ɗum wuro wi'eteengo ceniingo boongo, kango woni Madina. Hadhihi Taba. Annabiijo inndi Madina Taba be Tayba be Al-Madina. Wakkati haa o warta o tawta Madina kam Yasrib innde Madina. Yasrib bo innde man hoocaama haa halkere be zamba. Yasrib. Yahuuda en ɗonno Madina, sey zamba, sey fitina, sey buudeeku, sey nyaamgo yimɓe jawle. Haa ɓe anndiri wuro man be Yasrib. Nde annabiijo wari ɗo sanji innde man, o wi innde man nde wooɗay. Diina Silaama ɗo ko inɗe bo sanja ɗe to ɗe ɗo kolla wooɗay. Annabiijo wi, "Hadhihi al-Madina." Inndi wuro man ɗo Madina, wuro wooɗngo. Nde o ummi daga Tabuk bo o wi, "Hadhihi Taba." Taba bo huunde seniinde. Haa riwaya ngonga feere bo Annabiijo wi, "Hadhihi Tayba." Ɗo wuro wi'eteengo Tayba. Tayba seniingo, laaɓngo, naa ngo Yahuuda'en mbi'anno zamba be marngo ribaaji, ɗo naa ɗum wuro man. Inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yo kanjum jotta to a yehi Madina a tawan ɓe mbi'e Funduk Taba, Hotel Taba, walla Université Taba, Masjid Tayba, hakaza. Pat ɗum inɗe koocaaɗe daga asma sammaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓaawo man Annabiijo wi, "Wa hadha Uhud," ndaa ɗo bo hooseere Uhud, "jabalun yuhibbuna wa nuhibbu." Hooseere yiɗnde en, enen bo en ɗon ngiɗi nde. Alme derɗiraaɓe, "Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah." Kuuje ɗe ngi'eten ɗo pat ɗo ɗon ndewa Allah. "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi." Walaa huunde pat sinaa ɗo sufina Allah. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam nde o yotti o duuni Madina man, o laari banni derɗiraaɓe. Tab'an, hidde ko o yotto Madina maajum man woodi ko Annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waɗi. Ngam an bolwanten jotta ɗo Annabiijo men duuni gal Saniyatul Wada, nastirde Madina gal côté Quba. Ngam gal ton Annabiijo wurtori o dilli Sham. Haa nokkuure man derɗiraaɓe, wakkati nde Annabiijo yaalino diyaaru Bani Amr ibnu Awf ɗo, woodi juulurde yimɓe mahi. Ɗum ɓe en mahi juulurde man bo, juulɓe mahi nde. Ɓe mbi'i Annabiijo, "Yotta le juula juulurde amin ɗo." Annabiijo wi ɓe, "Inna ala safar." Jotta kam am ɗo dow jahaangal, sey to mi lorake, sey to mi ɗo warta. Jayyid ya mashayikh, juulɓe ɓe ɗon nder juulɓe mahi juulurde. Juulurde Annabiijo maano ɗo juulurde haa Quba kam. Amma da yaaki be Quba ɗo ɓe mahi juulurde fahin. Annabiijo ɓe ngam ɗume maɗon juulurde? Ɓe mbi wallahi ɓe hoytinana yimɓe. Quba ɗo ɗo daayi seɗɗa. Amma nda min mahi juulurde ɗo, yimɓe feere tampuɓe keɓata yaago haa to daayake jemma, ndiyam noy noy ko nandi bannin, heɓa yimɓe ngaran juula haa ɗo bo. Annabiijo kayna boɗɗum, boɗɗum. A warlen juulen. Annabiijo jotta kam mi wala wakkati, mi ɗo dilla jahaangal, ko dow laawol bo mi juulan. Jam'an wa qasran. Annabiijo dilli. Allah hisni Annabiijo juulgo haa juulurde ngam ɗum juulurde yimɓe bid'a. Yimɓe bid'a ɓe ngoni fuu ɓe maran juulurde maɓɓe woore. Ɗum ma'ruf fi kulli zamanin, senditaago be juulɓe. Ɓe aaƴa bo juulurde maɓɓe ɓurdan juulurɗe gure man fuu, wuro man fuu. Bal ɓe aaƴa wakkati feere annoora ɗo sey haa maɓɓe ummoto dilla babe feere. Kamɓe ɓe njahan ɓe ngaazina juulurɗe yimɓe feere, yimɓe njahata ngaazina maɓɓe, wal iyadu billahi. Juulurde an ɗo puɗɗi daga haa zaman ngiɗɗen yewtango jotta. Non a'imma en Islam min nder maɓɓe al-Imamu al-Qurtubi, al-Imamu Ibnu Ashur min ulama'i al-Malikiyya. Ngam ɓe ngiɗuɓe be bid'aaji ɗuɗɗi haa zaman maɓɓe. Juulurɗe man ɗe senditan juulɓe geɓe ɗiɗi. Kanjum haa ɗo ngiɗɗen a ndokken qissa Masjidu Dirar. Juulurde wi'eteende Masjidu Dirar. Nde ɓe tefri Annabiijo, maaɗo nde ɗo juulɗo hokki ceede, goɗɗo haa Madina, goɗɗo feere haa Quba, ɓe kawti, ɓe ndaari ndikka dabare ɓe maaju, ɓe mahi nde, ɓe timmini juulurde mawnde bana maare, yimɓe payriti to njahan juula, nana waazuuji haa man, ɓe mbi dalila man ɓe maari juulurde an kamɓe kam. Annabiijo bo wi kanyum kam ɗo dilla jahaangal sey to ɗo warta. Annabiijo wari wartugo duunake babal man, Allah jippini aaya dow maako. Ɗum aaya kaye? Allah wi, "Walladhina ittakhadhu masjidan diraran, wahid, wa kufran, ithnain, wa tafriqan bayna al-mu'minin, wa irsadan liman haraba Allaha wa rasulah." Kuuje nayi Allah cenɗo waddi harmini. Huunde woore fuu to nde woni haa noone nder noone juulurde, juulurde man nde nafata juulɓe. "Walladhina ittakhadhu masjidan diraran," haa ɓe torrira tana maɓɓe be wongo juulurde man. "Wa kufran," walla bo haa ɓe aawa keferaaku be shirku. Ɓe mbiddoro laawol bongol, ɓe cudda kalluɗum be boɗɗum ngal dow. "Wa tafriqan bayna al-mu'min," walla bo haa ɓe cendita juulɓe. Yeɓre kaza nda juulurde mum, luttuɓe bo nda juulurde mum. "Wa tafriqan," naane ma juulɓe pat mara juulurɗe kawta no njuula haa maaje. "Wa tafriqan bayna al-mu'minin," ngam sabab haa nde senda mu'mini en, nde waɗa firqa, "wa tafriqan bayna al-mu'minin, wa irsadan liman haraba Allah," nde wallita haɓooɓe be Allah bo ngam nde tampinan silaama to nde senditi juulɓe. "Wa irsadan liman haraba Allaha wa rasulahu min qabl. Wa la yahlifunna in aradna illa al-husna." Ɓe kunoto bo, ɓe kuno wallahi juulurde ɗo wala ko min mahini ɗo sey ngam yiɗgo wooɗeende, ngam haa yimɓe njuula, ngam haa waazu, haa yimɓe keɓa anndal. "Wa la yahlifunna in aradna illa al-husna." Ɓe tammi hunanaago ma ya Muhammad to a sali juulgo haa maare ɗo, wallahi kamɓe kam wala ko nyimɗi ɓe juulurde man ɗo sey ngam haa ɓe keɓa aljanna, kanjum tan nyimri ɓe juulurde man. وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Allah ɗon ɗelliti anniyaaji maɓɓe gonɗi nder ɓerɗe maɓɓe kam, Allah wi ɗon seedi ɓe fewooɓe. لا تقم فيه أبدا. Taa juul haa maare haa foroy. لا تقم فيه, لا تقم kam maana muuɗum taa dara. Amma ko nufa be daraago ɗo juulgo. وقوموا لله, ngam juulgo ɗo, ɗon fuɗɗira be daraago. Juulgo na fuɗɗataa be ruku'ere. Juulde fuɗɗataa be sujideere. Kanjum القيام يطلق على الصلاة. Daraago ɗo ɗon ɗellite, ɗon huuɓidine dow juulde man nde fuu maare. Allah wi annabiijo, "لا تقم فيه أبدا." Taa juul haa maare haa foroy. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Juulurde mahaande dow kulol Allah ceniiɗo, nde laati ɗum Quba, nde laati ɗum masjidu ka juulurde ma haa Madina, nde laati ɗum juulurɗe luttuɗe, nde laati ɗum ɗe men jotta haa Marwa ɗo, nde laati ɗum gonanɗe, ani juulurɗe artuɗe mahaaɗe yimɓe ɗon njuula haa maaje be durgo zamanu. Kanje ɗo, kanje haani yimɓe njuula haa maaje, ngona haa maaje. Amma fe'otoonde ngam haa nde créa geɓel non, nde wi'a ɗo je geɓel waane en, ɗo kam kayre kam Allah ceniiɗo wi ndaaye nde, ngam nde senditan juulɓe. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Kayre woni waajibi kenaniinde njaha njuula haa maare. Ngam ɗume? Ngam waɗɓe nde be juulooɓe haa maare ɗo, ɓe ngiɗi senaago. رجال يحبون, Allah maŋgti ɓe. Ngam Allah jaɓataa juulde sinaa be senuye. فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Derɗiraaɓe, ورد في سنن ابن ماجه. Haa Sunan Ibnu Maaja, Ansarinko'en, nde ɓe nani aaya ɗo jippi, ɓe ngari ɓe ƴami annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabiijo wi ɓe na Allah maŋgti Ansarinko'en haa aaya ɗo. Ɓe mbi no Allah maŋgtiri Ansarin, Allah ceniiɗo wi, فيه رجال يحبون أن يتطهروا. التطهر, nangarɗam, ngiiwam haa janaaba, senaago, kuuje tati annabiijo wi. Annabiijo nder ko Ansarinko'en ngatta, ɓe fiifino be ndiyam, ɓe ngiiwo janaaba, ɓe nanga nangarɗam, ɓe ɗon ndeeni kuuje man, ɓe ɗon ngaɗa ɗe ba annabiijo watta ɗe, kanjum Allah ceniiɗo mani ɓe. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Allah yiɗi senotooɓe. Ɓaawo derɗiraaɓe, juulurde nde ɗo, annabiijo men Muhammad sallam nde yotti banni, Allah jippini aaya, o ɗon no nufi o yahan o juula juulurde man, kanko kam o anndaa. Yimɓe ngari mbi mo nyiɓi juulurde, ndaa ko ɓe nyiɓri juulurde man bo. Amma alhaali maɓɓe bo ɗum naafiki'en. E no qissa juulurde man, mo mahi nde, mo arti mahgo nde, nanen qissa maare no nde fuɗɗiri. Derɗiraaɓe, yeeso annabiijo men wara haa Madina ɗo, woodi goɗɗo innde muuɗum Abu Amir. Abu Amirin Rahib. Banni ɓe mbi'anno mo. Abu Amir dewoowo Allah, waloojo Allah. Anndoraaɗo be suumaago, be juulgo, be, yani راهب عابد من الخزرج. Ɓe ɗon no mbi'a, كان من الخزرج وكان فيه عبادة كثيرة. O gooto nder lenyol Khazraj, amma o jawmu dewaljo jamu, o rewan Allah ɗuuɗɗum jamu. Daga annabiijo wartay Madina. Abu Amir innde maako. Abu Amir, o ɗon no mari bo seeɗa nder diina nasaaraaku. Ɗume nasaaraaku ɗo? Nde o yiɗon rewugo Allah ɗo, o ɗon no yaha o nana Injil, deftere jippinaande nde annabi Isa, wonnaande luttunde haa nasaara'en ɗo. O ɗon no yaha o nana nde haa maɓɓe, o nana nde haa Yahuuda'en be Tawra, o wara o waazina. O waazina yoga nder Arab'en kanko bo, ngam Arab'en ɓuran ɓadaago mo diininta Yahuuda'en. Yahuuda'en bo ɗon keewi Madina. To o janngoyi haa Yahuuda'en, ɗum haala Allah o nanata. Zabur, Tawra, Injil ɗo, Zabur, taban, Tawra ɗo mo, Tawra kiitaaji, Zabur waazuuji, je ɗelmingo ɓernde, hulnugo haala alaahira, Injil, Zabur, Tawra ɗo hawti waazu be kiitaaji halal be haram. Yo to yehi o nanoy شيء من الزبور، شيء من الإنجيل والتوراة ɗo, o wara o hawta Khazrajinko'en, o waazina ɓe, o ɗon mari waazu be maɓɓe haa asaweere fuu. Ɗo daga annabiijo waray o ɗon waɗa ɗum. Abu Amir go be durgo zamanu nde annabiijo warti Madina, o sali nastugo diina annabiijo. O wi annabiijo no ɗon rewa Allah daga annabiijo waray kanko. O ɗon waazina ma daga annabiijo waray. Ayya. Ansarinko'en nasti, yimɓe lenyol maako nde goonga wangani ɓe, ɓe nasti diina man, amma kanko o sali. Haa ɗon nde zaman soggi, o tawi wuro man ngo welanay mo, ɓe pat ɓe tokkake annabiijo. O dilli haa lesdi Rum, o dilli haa Dimashq, o dilli haa Hims. Deerɗiraaɓe, nde o dilli haa ton ɗo, woodi ko o wanno bo haa konu Uhud. Avant, yeeso o dilla haa lesdi Sham ɗo, o yehi Makka. Nde yehi Makka ɗo, o haɓdi be yimɓe Makka. Kanko on yerɓi yimɓe Makka ngari kaɓi konu Uhud be annabiijo. Haa o wi yimɓe Makka yo, lenyol am Khazrajinke'en kam tak, to en njottake, to mi wolwani ɓe ni, ɓe ngartan gal am. Ngam min wonno mallum maɓɓe ɓooyma. Nde o yehi, o wurti, o wolwani ɓe, o wi ɓe goɗɗo wara sanja diina mon, on ɗonno ngondi be am, kaza, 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 o yewti, o yewti. Nde o timmini, ɓe mbi mo, "La an'ama Allahu bika aynan ya fasiq." Ansarinko'en mbi mo banni. Dewal ma ɗo ngal nafataa Allah, nga ɗon jogi shirku be bid'a. A fasikiijo, min tokkataako ma. Haa deerɗiraaɓe o moomi, o nasti nder Qurayshinko'en. Nde konu Uhud saati, ɓe ɓaddi jaalaago juulɓe, o yehi o wasi ngaska. Nde o wasi ngaska man, annabiijo ɗon lororo ɓaawo, anndaa wari nasti nder ngaska man, do'i nder ngaska man. Haa ɗon nyi'e annabiijo pusi. Ɓe nesi mbargo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fuu ɗume waɗi? Kanka o wanyi, o ɗon laara annabiijo wari jaɓti mo darja yimɓe, ɗo o laarata tan kanko kam. Ko sendirta bara ɓe o mbara annabiijo heɓta darja maako haa yimɓe. Annabiijo maayay, wallahu ya'simuka minan nas. Konu Uhud timmi go, o tawi walaa e o jooɗo, o dilli Sham. O yehi Sham jotta kam o narri be Ruminko'en wonɓe haa ton. O wi ɓe yo, goɗɗo banguɗo haa amin ɗo, ɗum konneejo mooɗon. Ɓe mbi o konneejo amin. Min bo ɗum konne, yani, al kufru milla wahida, keferaaku diina ngoota. Lakum dinukum waliya. Caka maɓɓe kam ɓe ɗon konnotiri, amma to ɓe kawti be silaama laaɓka goonga kam, silaama woni konneejo maɓɓe. Haa ɗon deerɗiraaɓe mbi mo nden kam, haa min finance. Ɓe ndokki mo ceede, ya mahoy juulurde. Ngam a kawta yimɓe banni, mbolwana ɓe, forma groupeyel kam heɓataako haa yaasi kam. Annabiijo ɗon mari sooje'en, ɓe ɗon ayna. Amma haa juulurde ɗo, ba on ɗon juula, on ɗon ngasina, amma woodi tartibji mon feere ngaɗoton nder juulurde man. Hakaza, ɓe ndokki mo ceede. O wari o mahi juulurde haa Quba, daayaaki be Masjid Quba. O wari o wallotiri be woɓɓe feere ɓe o sargi nder yimɓe haa ton man, ɗuuɗɓe nder naafiki'en, o fooɗi ɗum'en, o nastini ɗum'en. Ɗume waɗi? Wallahi jotta kam juulurde Quba ɗo daayini, ndikka mahen wonnde feere, nde heɓa nde ɓado yimɓe, heɓa bo na ko moye yahata nana waazu annabiijo, haa ɗo bo ngaɗen waazu, yimɓe keɓa nana waazu, ko nandi bannin. Yo ɗo o wari o sankiti, o huudi be naafiki'en, be luttuɓe woɓɓe nder yimɓe, haa ɓe mahi juulurde maajum man. O wi ɓe ngartiri nde markaz. Sey ɓe kaɓdi be annabiijo haa juula haa maare. Annabiijo yehi ma juula haa maare, Allah cendoyi mo ta juula juulurde man. Ko ɓe maari nde ɗo, ngam ɓe sendita juulɓe caka ɗiɗi. Haa ɗon annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nde o duuni Quba, o ƴewni sahaabo'en ɗiɗo nder sahaabo'en maako. Gooto nder Muhajirin, gooto nder Ansar. O wi ɓe ɓe njotto, ɓe njaha haa juulurde. Annabiijo kam, kanko ardiiɗo juulɓe, kanko président, kanko laamɗo, kanko annabiijo, kanko nelaaɗo, kanko afdalul anbiya'i wal mursalin. O wi ɓe, "Idhabu, njehe haa babal ɓe mahi juulurde ɗo, puson juulurde man. Idhabu fahdimuhu. Njehe puse juulurde man, wa harriqu, ngule nde." Ɗo annabiijo hoo'i kiita ngam kanko laati ardiiɗo juulɓe. O laari haa ɓe cendita juulɓe be huunde maajum man, haa nde wadda fitina haa lesdi juulɓe. Nde créa geɓel, senditanngel yimɓe geɓe ɗiɗi, wi'anngel wonɓe juulanɓe, wonɓe haa ɗo, waranɓe haa babal man ma ɗon ngondi gal jihayel man. Ɓe ngarata bo ngonay haa jihayel man. Yo waɗu annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaabo'en ɓe njehi itti juulurde maajum man, naafiki'en man deerɗiraaɓe haa ɗon man, Abu Amir Rahib go, o tawi kadi bo o heɓay ko o mari haaje, o doggi kadi bo o huuci haa lesɗe goɗɗe feere nder lesɗe Arab'en. Deerɗiraaɓe, Abu Amir mo ngewtanɗen jotta ɗo, to on ɗon ciftora en mbi ɓe ɓiyiiko ɗon gooto nder sahaabo'en annabiijo tedduɓe jamu. Moyjo siftinorta en innde ɓiyiiko man? Abu Amir Rahib. Abu Ubaida. Naam. Abu. Tayyib. Naam, man indahu shay akhar? To on ɗon ciftora en ngewtuɓe haala Abu Amir haa konu Uhud, mbiɗen bo o ɗon mari ɓinngel, ɓiyiiko man bo ɓe ɗonno mbi'a mo lootaaɗo malaa'ika'en. Tamam, ɓedditani on jawab ya mashayikh. Qarribul jawab. Loowi ndiyam man haa nder verre, ma tashrabu. Abu Amir. Amir, o ɗon mari ɓinngel, ɓinngel maako te'ino debbo. O nastidi be debbo man. O nani annabiijo ɗon ƴewno dillugo jihad, o heɓay, o yiiwi janaba, o dilli jihad, o maayi haa jihad man, malaa'ika'en ɗon loota mo, ndiyam fiiti dow sahaabu'en nyande man. Nde ɓe ƴami annabiijo, ɓe ngi'i ndiyam ɗon toɓa, ndiyam ɗon fiita dow yoga maɓɓe. Annabiijo wi'i ɗo, "Hanzalatu tughassiluhu al-mala'ika bayna as-sama'i wal ard." Idan ismuhu ish? Hanzala ibnu Abi Amir, ghasilul mala'ika. Hanzala ɓii Abu Amir, debbo maako bo laatake Jamila bintu Abdillahi ibn Ubay ibn Salul. En tammi warugo qissa Abdillahi ibn Ubay ibn Salul. Idan haa ɗo derɗiraaɓe, annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nde o laari juulurde nde ɗo, nde senditan juulɓe, nde waddan fitina hakkunde ɓiɓɓe Aadama'en, annabiijo meeɗen yaawi faddi juulurde banni, taa nde wona haa juulɓe. Qala al-Imam al-Qurtubi, Imam Qurtubi ɓaawo nde o wari o fassiri aaya ka ɗo, o timmini tafsir maaka be Zamakhshari be yoga imma'en haa tafsir. Ɓe mbi Masjidu Dirar ɗon loro haa kala zaman fuu. To sabab man waɗi, foti juulurde wi'e ɗum Masjidu Dirar haa kala zaman fuu. Naafiki'en ɗo ko waani ɓe juulurde ɗo, ngam haa ɓe keɓa ɓe mawnina geɓel maɓɓe be juulurde man. Ɓe keɓa ɓe ngaazo yimɓe deydey no yahanta ɓe haa waazuuji maɓɓe. Ɓe moŋta yimɓe deydey no ɓe mari haaje. Ɓe sankita da'awa maɓɓe deydey no ɓe mari haaje. Yo ɓe tawi haa juulurde annabiijo ka, annabiijo duŋantaako ɓe, ɓe ngaɗa ko ɓe ngiɗi haa juulurde man. Haa juulurde man kam, waazu to waazi laato dow sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waazinooɓe bo ɗum ɓe, ɗum jannguɓe ngaazinta ton. Annabiijo, Abu Bakr, Umar, amma mo janngay ka waazinta, ko dewoowo Allah bo. Abu Amir kam dewoowo non, laysa aliman bil Islam. E non naafiki'en luttuɓe man bo. Yo kanjum annabiijo ɓe ɗo hannde ɓe ndaara ɓe keɓata ko ɓe ngaɗa haa juulurde annabiijo. Ɓe haa Masjid Quba, accu ɓe nyiɓa juulurde ɓe mbangina haa ko wangi kam hayru ɓe ngiɗi. Juulurɗe goɗɗe ndaayake, ndaa ngaɗen nde ɗo, keɓen waazu wona haa maare, mbolwen haala alaahira, mbolwen haala aljanna, ngaazinen yimɓe. To, ko nanndi mas'alaaji banni, moodiɓɓe man Imam Qurtubi be tana maɓɓe ɓe mbi, kala huunde mahaande ko wangi haa maare kam yiɗgo hayr, ko suuɗi bo sankititgo bid'a, ɗum nastan nder Masjidu Dirar. Wal iyadu billahi jalla jalalu. Yo ɗum seedey bo ɗum ɗon yi'e derɗiraaɓe, hakaza fi kulli zamanin, fi kulli zamanin wa makan. Ngam ɗume waɗi bo? Ngam haa huunde banni woɗi fuu, nde wara nde senda ɓiɓɓe Aadama'en, yo kanjum waazingo kam haa diina Islam kam be andal mahora, na be rewugo Allah. Rewugo Allah kam yottinta haa waazingo. Rewugo Allah kam yottina goɗɗo haa kanko o rewa Allah hakkunde maako be Allah. Hakaza. Amma annduɗo bo, o rewa Allah hakkunde maako be Allah, o yottina anndal maako bo haa mo annda. E na kala annduɗo bo pat waawata yottingo anndal mum. La. Ngam nder men juulɓe en fuu ɗo walaa mo annda juulde waajibi, walla won mo annda? Jooɗiiɓe nder juulurde ɗo pat walaa mo annda juulde waajibi. Jooɗiiɓe nder juulurde ɗo fuu walaa mo annda suumaye farilla. Jooɗiiɓe nder juulurde ɗo fuu walaa mo annda darngal daroto. Jooɗiiɓe nder juulurde ɗo fuu walaa mo annda to a juuli a juulurde mbarjaari 27 keɓata. Jooɗiiɗo a juulurde ɗo fuu anndi njeenu wooɗay. Jooɗiiɗo a juulurde ɗo fuu anndi yargo giya wooɗay. Na kuujeeji pat en anndi, mas'alaaji jur en anndi, amma ɗi kam Allah ɗaɓɓitiri kuuɗen be man addinu nasiha. Nasiha no ɗa tanama non haa kuuje man. Amma siftinirgo yimɓe be umrugo wooɗeende, haɗgo munkari, wadda dalilaaji kam, ɗo kam al ulama'u warasatul anbiya. Haa anndal luttungal ngal yimɓe fuu laati anndi bo, ɗo bo yimɓe ɓe kawta addinu nasiha. Yo kanjum derɗiraaɓe, naafiki'en mahanooɓe Masjidu Dirar haa zaman annabiijo ɗo, anniya maɓɓe be tartib maɓɓe wakkati ɓe maha nde ɗo, walaa goɗɗo waazinta sey kamɓe haa babal man. Kamɓe man Abu Amir ka wangata kanyum kam. Finansan be ceede ɗo ɓaawo kanyum kam a nastay diina Islam. Amma won nastuɓe diina Islam nder naafiki'en jahili'en ɗo ɗuuɗɓe ɗo, kamɓe ardoto juulurde man. Kamɓe ngatta liman maɓɓe, kamɓe ardoto juulurde maajum man. Kamɓe ngaazinta no ɓe ngiɗi haa juulurde maɓɓe man bo, haa ɓe ngurtina formation no ɓe ngiɗi, yaake no ɓe ngiɗi bo. Yo kanjum ɗo juulɓe sey ngatana mas'alaaji man hakkilo camum. To woodi haa irin kuuje ngaɗi banni bo, goɗɗo jogo diina mum laaɓka, jogo sunna annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, heɓa sabita dow laawol laaɓngol, dayto laabi bid'aaji. Yo kanjum ko ndentinten ko'e meeɗen haa ɗo, ɗaɓɓititgo juulurɗe mahaaɗe dow kulol Allah ceniiɗo, juulurɗe mahaaɗe dow mooftugo juulɓe, naa wi'anɗe ɗe kam je ɓe, ɗe bo je ɓe, ɗo naa ɗum juulurɗe juulɓe. Juulurɗe ɗe pinɗen tawɗen mahaaɗe ɗo, ɗe Allah ceniiɗo wi: "La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fi." Wonde feere warande ɓesdo dow man, nde wi'a kayre kam, kayre hokkata annoora haa juulurɗe luttuɗe, fa hum yakdhibuna wa rabbil Kaaba. Walaa annoora wurtoto haa juulurɗe man. Wa tafriqan bayna al-mu'minin wa irsadan liman haraba Allah, wallahu yashhadu innahum lakadhibun. La taqum fi abadan. Taa dara, taa juul haa juulurɗe man. Taa nan waazu haa juulurɗe maajum man. Ngam ɗume? Ngam ɗe lornete haa laabi bid'a, be haa laabi jottinanɗi ila shirki billahi jalla jalalu. Haaderaaɓe sahaaba en Annabi sallallahu alaihi wasallam, yoga maɓɓe be tabi'in en mbi to kuuje banni ngaɗi ɗo, goɗɗo ƴama hoore muuɗum. Hidde ko juulurde man nde mahe kam, a ɗonno juula na a juulay? Juulurɗe goɗɗe mahaaɗe na mahaaka? Ɗo goɗɗo hasata ƴama hoore muuɗum. Hutbaaji ɗon ngaɗa haa juulurɗe na? Waazuuji ɗon ngaɗa haa juulurɗe na? Na'am, duuɓi 50, 100, 30, 40, juulurɗe ɗon sankiti, teemeɗɗe ujineeje ɗon keewi haa gure. Amma to bid'a futti, ɓe ngari ɓe ngaddi, ɓe maɓɓita juulurde nder masajidu dirar, ɓe mbi'a juulurde nde ɓuran juulurɗe man pat annoora haa lesdi maajum man, wal iyadu billahi jalla jalalu. Yo haani ɓii Aadama finta, tokko ko Imamul Qurtubi en mbi, tokko ko Imam Ibnu Ashur, tokko ko ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam en mbi, yo goɗɗo dayto yaago waala haa nokkuuje ƴoŋtaaɗe dow senditirgo juulɓe, goɗɗo jogito juulurɗe nyiɓaaɗe daga ibtida'i, juula haa maaje, nana darseeje haa maaje, to suumaye waɗi, waɗa itikaf haa maaje, to ɗum nyalɗe 10, to ɗum nyalɗe 3, to ɗum nyalɗe 4. Amma itikafuuji goɗɗi feere be nokkuuje goɗɗe kam, goɗɗo dayto kuuje man. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Ko moye huuwi kuugal ngal annabiijo umray, kuugal man ngal lortete ngal. Ngam ɗume derɗiraaɓe? Imam Ibnu Uthaymin, Allah ceniiɗo hinno mo, goɗɗo wari ƴami mo mas'ala. Mas'alawol man bo goɗɗo wi mo, woodi hadisewol wi to goɗɗo waɗi itikaf jemmaare ɗo, Allah daytina mo be yiite duuɓi 40. Kanjum mi ɗon yaha mi waɗa itikaf alamisa to nyalli jemma fuu haa markaz haa wuro amin. Naa wuro men o ƴami ƴamol man, haa wuro feere, babal banni bo ɗon haa gure feere man. O modibbo man jaabi mo wi hadisewol ɗo batil la asla lah. Yimɓe man ɓen puttini hadisewol man ngam an daktina kuugal maajum man. Ulama'u sha'an qalu hada. Ulama bil hadis. O wi hadisewol ngol mbiɗa ɗo min anndaa ngol. Ngol anndaaka hadisi, ngol anndaaka Bukhari, ngol anndaaka Muslim, ngol anndaaka sunnaaji. Bal hadiseeji banni ngaɗaama ngam haa cankita kuugal man tan. Goɗɗo to yehi o warti ɗo o wi'a kanko o wurtake yiite duuɓi 40, Allah daytini mo yiite. O ɓaaro hadisewol pewanangol annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba hadiseeji nannooɗen. Goɗɗo nde ɓe ƴami mo, ɓe mbi mo, an kam ngam ɗume pewanta annabiijo? A wi to goɗɗo jangi iza waqa'ati riskan, annabiijo wi'ay ɗum, ko ni pewanta annabiijo? O wi kayi, ngam to mi wi'ay annabiijo wi ɗo na yimɓe jangata, to mi wi min wi ɗo yimɓe jaɓata, yimɓe ɗon njawi yam. Amma to mi wi annabiijo wi ɗo na yimɓe jaɓan. O wi mi fewanay annabiijo, ɗum maslaha kaɓananmi annabiijo. Annabiijo, "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Yo kanjum derɗiraaɓe moodiɓɓe men, kanjum Imam Ibn Uthaymin be tana maako nder moodiɓɓe ɓe mbi to waɗgo itikaf alamisa fuu dagi ɗum ɗo, annabiijo waɗan ɗum haa maayano. Juulurde maako ɗo to o maɓɓiti labule Aisha ni o nasta juulurde. Alamisa gaba ɗo walanno juulurde maako. Wala wata juulurde ɓurata juulurde annabiijo. Yimɓe jotta haa Madina keewi haa juulurde, en ɗon nana goɗɗo yahi hijju e mbi'a mo alamisa sey o waala Masjidu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngam ɗum walaa Bukhari, ɗum walaa Muslim, ɗum walaa Sunan, ɗum walaa hadis sahiha. Yo kanjum kala ko maha dow bid'a fuu, bid'aaji ɓesdoto dow man. Wal iyadu billahi jalla jalalu. Ɗo toro Allah ceniiɗo tabitina en dow sunna. Yo kanjum annabiijo nde tabitini ɗum senditan juulɓe. Ndaa ɗo ɗum juulurde kam nde mahaama. Yimɓe njuulan, nanan waazu, amma fuu waazu man ɗo danyata jam. Waazu man ɗo sottinan yimɓe haa sunna. Sharru man ɓuran khayru man. To sharru jiiti bo khayru man nafata haa Allah. Ngam ko ɗum haɓanta fuu ɗum ɗo haɓana ɗum sankita geɓel gootel tan, be waloojo gooto tan ɗum haɓanta. E to goɗɗo gooto bo haa silaama fuu, silaama ɗo jismun kamil yarji ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Derɗiraaɓe, Abu Amir, nder ko wasfi naafiki'en ɗo, o wi ɓe taa njaɓe bo sahaabo'en Annabiijo ngara ngaazina juulurde man ɗo. Taa njaɓe ma ɓe ngara ɓe kaɓa margo juulurde ngam taa njaɓe. Yo kanjum yimɓe bid'a bo haa ngoni fuu, juulurde nde ɓe mahata haa ɓe tabitina bid'a ɗo, kayre kam tana maɓɓe wasinta maare, amma kamɓe ɓe ummoto ɓe ngara ɓe ngaazina juulurde luttuɗe kam fuu. Kayre bo haa ko lolli kam fuu wuro man kam ma dawranta nde, wuro feere dawranta nde, haa babal huunde man fuɗɗi ɗo ton dawranta nde, wal iyadu billah. Alhaali bo haa wuro man huunde man woni. On meeɗi nango juulurde haa wuro ɗo, babal feere ɗo dawrana juulurde man? Moodiɓɓe na ɗon haa wuro fuu be moodiɓɓe muuɗum. Amma moodiɓɓe ɓe cuftindirte haa oo ɗo yahata haa ɗo, oo ɗo yahata haa nokkuure kaza be kaza. Yo kanjum Abu Amirin Rahib be naafiki'en wondunooɓe a zaman Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe kuuwi dow haɓdugo haa ɓe cankita geɓel ngel ɗo, ɓe cenda Annabiijo be sahaabo'en geɓe ɗiɗi. Derɗiraaɓe, sahaabo'en Annabiijo ɗo, Abu Amir ɗo waawan hoygo ɓe na? Waawan sanjugo ɓe na? O waawataa sanjugo ɓe. Amma sahaabo'en ɗo ɗum yimɓe. To on ɗo ciftora haa ɗo ɗo, en ngewtuɓe qissa. Qissa kaye bo, ɓe ngari ɓe mbi naafiki'en ɗon cankita haa wuro debbo Annabiijo ukkake haa njeenu, ɓe mbi, wal iyadu billah. Naafiki'en nde kaɓdi be kubar man ɗo keɓi woɗɓe kam jaɓani ɗum. Nder yimɓe wonduɓe be Annabiijo, woɗɓe kam ceki jaɓi haala man. Ɓaawo man Allah jippini aaya reentini ɓe dow man, ɓe tuubi. Yo juulurde banni to nde waɗaama ɗo, ɗon yahani yimɓe feere ngara njuula haa ton, timmina, njuula, timmina, goɗɗo daro waazina yimɓe, jannga aaya, jannga hadis. Annabi to wi yimɓe ɓaawo man, kay juulurde ɗo darne nde banni nder darfi, yimɓe feere nder sahaabo'en mbiya, kay Annabi, yimɓe ɗon njuula, ɗon nana waazu ni yimɓe acca ya Annabiijo. Na ɗum kanjum ngadduɗa na? Huna ya mashayikh, kanjum ndaareten. Diina Silaama ɗo, ko huurete haa diina Silaama ɗo, kempe ko Allah waddiri ka ɗo, rewgo Allah, rewgo Allah bo, herɗinana Allah dewal, daayo bid'a. Kanjum Annabiijo yaawi faddi juulurde man. Yaawi faddi nde min baabi suddugo wurdere famarde, ngam taa nde mawnoya. Ngam to nde mawni ɗo, joha'en nder juulɓe mballitan ɓe. No ɓe mballitirta ɓe bo, ɓe mbiya, na ɗum aaya Allah yimɓe man janngata na? Na ɗum hadisol yimɓe man janngata na? Na ɗum giya ɓe njarata go? Na yimɓe ɓe kuɗata go? Hakada ya mashayikh. Annabiijo bo anndi ɗum aaya janngete non, anndi ɗum hadiseeji mbiyete non, o darni mas'alawol man ngam ɗume? Ngam aayaaje be hadiseeji ɗe passirtaake no Annabiijo fassiri ɗe. Aayaaje be hadiseeji an ɗe janngataake, ɗe pistataake no sahaabo'en pistiri ɗe. Ɗe ngaylititte, ɗe pistere deydey no hawa yimɓe man mari haaje. Wal iyadu billah, jalla jalalu. Yo ɗo ɗum darsere mawnde jamum nde ɓiɓɓe Aadama en haani paama haa Gazwatu Tabuk. Keɓa annda e njahata nana waazuuji, tabita dow juulurɗe muuɗum ɗe anndi min awwali yawmin ahaqqu an taquma fi. To woodi puttuɗum wangi ɓaawo Rasulullah, ɓaawo Masajidul Haq bo, yimɓe paama ɗo kam ɗum kuuje puttuɗe ɓaawo goonga, ɗum kuuje aawanɗe bidu'aaji, ɗum kuuje cankitanɗe sharru, ɗe cudda sharru man bo ɗe mbi'a ɗum annoora ɗe cankititta haythu la nur, haa annoora walaa, wal iyadu billahi jalla jalalu. Mo walaa annoora waawan hokkugo goɗɗo annoora na? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Annabiijo yiɗi a hokka yimɓe annoora, Allah wi mo artu janngu ton fuɗɗa hokkugo yimɓe annoora. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Woɗɗo feere bo wi, kay, yimɓe noy janngi way njuulata? Yimɓe noy janngi ma ɗo zambo yimɓe? An kam haɓdu wurta balɗe 20, balɗe 40, balɗe, an kam to a ɗo wurto ni suy, lebbi 4, ɗo he'an. Ani gurtotooɗo ɓuran jannguɗo. Hadil musiba. Yo kanjum Annabiijo bo yinno rewugo Allah, amma Allah wi mo artu janngu tawon. Be ɗume Allah teddini Annabi Adam? Wa allama Adama al-asma'a kullaha, thumma aradahum ala al-mala'ika, fa qala anbi'uni bi asma'i haula. Yo kanjum sey kakkilen esto. Esto ɗon, goɗɗo ɗo hoosa o nandidina jannguɗo ɗo be Iblis. Wi'a jannguɓe ɗo na sey ngaaba way. Sey hujjaaji ɗume ɗume waabotirgo ni. Iblis ma nde mbi ɗum sujidi ɗo wi kay na a tagi yam haani, o a tagi ɗum haani, haani. Iblis na anndi haala. Anndi hoygo ɗo feɗa ɗo, anndi hoygo ɗo feɗa ɗo wurtina huunde. Yo an kam ko kaɓanta fuu a ɗo sukli. Nde weeti fuu, a windi balɗe ma ni tati, 40, a nani ni waazu ma a jooɗake a wuti, ɗo ɓurante a Allah, amma janngugo ɗo yarana jokkirgo. Derɗiraaɓe, ɗo ɓiɓɓe Aadama'en mbaawi gorɗugo nafsuuji muɗumen dow fe'anaago aayaaji Allah ceniiɗo be ahadisu Rasulillah. En keɓata paamen bo hallugo kuujam sey to en ɗon jannga siira annabiijo meeɗen ba Gazwatu Tabuk. En tammi wargo haa aayaaje darseere warande ɗo, maɓɓiten fassiren aayaaje Gazwatu Tabuk. Jippiiɗe daga konu man waɗay, jippiiɗe haa laawol, jippiiɗe ɓaawo annabiijo huuci Madina, o ɗon jooɗi haa juulurde. Ɗo bo aayaaje man ɗo ɗe ɗon haa suratu Bara'a, suratu Tawba. En ɗon mari dars tafsir aayaaje man khas kanje bo. Jippiiɗe daga annabiijo yahay, no maana maaje, no ɓe fassiri ɗe, no Abdullahi ibnu Abbas wi'ani ɗe, jippiiɗe wakkati o ɗon dow laawol, jippiiɗe wakkati o warti o ɗon haa juulurde, wakkati o huuci saare, haa keɓen paamen no ɗe fassira, no ɗe ngoni haa tafsirul Jalalain, no ɗe ngoni haa tafsirul Qur'an, no ɗe ngoni haa tafsirul Qurtubi, no ɗe ngoni haa tafsiruuji, noy ɓiɓɓe Aadama'en mbolirta dow maaje bo haa keɓa ngona ala basira, ala hujja, poonda ko woni haa defte, poonda ko nanata, ko yimɓe mbiyata bo, keɓa ngurtoɗa be anndal timmidinngal. Dhalika liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Ngam to ɓii Aadama huutiniray hakkilo muuɗum, ngo Allah ceniiɗo hokki ɗum, haa faamgo aayaaje be hadiiseeji man ɗo, faama ko wari haa deftere man, faama ko sahaabo'en mbi'i, faama bo ko taabi'in'en mbi'i, be moodiɓɓe ɓe naneten, janngeten, naneten inɗe muuɗum'en, faamen bo be ko naneten. Goɗɗo non mo annduɗa janngay sam ummo daro yeeso yimɓe, jannga aaya man, wi'a fassiri ka, faama kanko bo toy o hoo'i aaya man, gal toy o wurtini tafsiru man, o gadduɗo innde moodibboojo wi'i haala man na, o gadduɗo innde sahaaboojo wi'i haala man, o gadduɗo innde annabiijo, o gadduɗo innde deftere aaya man ka hoo'a. Yo ɗo fuu derɗiraaɓe, Gazwatu Tabuk ɗo, ɗum konu je Allah hunciri naafikaare be naafiki'en. Haa Allah ceniiɗo aawa haa meeɗen heɓtugo naafikaare nde nde waɗi fuu, wakkati nde waɗi fuu, lornen nde haa zaman annabiijo, be aayaaje jippiiɗe, be yaakeeji gaɗɗi haa zaman man, keɓen keɓten ngonen dow basira haa diina men, ngam Sheyɗan konneejo meeɗen, Sheyɗan man bo ɗon wari walo en muuɗum haa dow duniya, ɗon sankitana ɗum ko yiɗi, ɗon susa nasta nder dewe yimɓe, nasta nder yaakeeji yimɓe, wal iyadu billah. Allah wi: "Inna hadha shaytana lakum adu, fattakhidhuhu aduwwa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir." Derɗiraaɓe, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nde o timmindiri be juulurde nde ɗo, naafiki'en man ɓe tabitini ɓe keɓata ko ɓe ngiɗi. Jotta kam, annabiijo meeɗen warti Madina. Nde o warti Madina, derɗiraaɓe, o yotti juulurde. Annabiijo men wakkati o ɗon nasta wuro ɗo, o nasti o be nangarɗam. Nder sunna giɗaaɗo julɗo nastira wuro to ummake jaangal o ɗon be nangarɗam, ɗon nder sunna. A ɗon dow nangarɗam, dow man nastira wuro. Nastugo wuro dow senwe ɗum huunde wonde jamum. Annabiijo ɗon no waɗa ɗum to ummake o nasti Madina. Yo annabiijo no yotti Madina ɗo, o tawi sasɓuuji ɓikkon, rewɓe, worɓe, ɓe ngari haa ɓe njaɓɓo mo. Alhamdulillah, jahangal man bo bakin balɗe 50 be gelɗe o wirni haa jahangal man. Nyalɗe 20 o waɗi haa Tabuk. Nyalɗe dow laawol man bo ɓuri lewru dow laawol be daraago, be siwtaago, ko nandi banni. Ɗum hooci mo bakin balɗe 50 be gelɗe haa dow laawol maajum. Annabiijo meeɗen nde o yotti ɗo, o jippi haa juulurde, o naafi darɗe ɗiɗi. Taban derɗiraaɓe, misalo. Taban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nde o yotti Madina man, hidde ko o nasta wuro, wari haa riwaya sahiha, ɓe njaɓɓori mo be mango mo, be yimndugo mo. Nder ko ɓe ngimndi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɓe mbi: "Tala'a al-badru alayna min saniyatil wada'. Wajaba shukru alayna ma da'a lillahi da'. Ayyuhal mab'uthu fina." Ɓe ngimndi annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban en ngewtunooɓe ɗum, ɗum wari haa laawol annabiijo ummino daga Makka o warta Madina. Amma hadiisol man ngol sahaaki mbinoɗen to on ciftori. Hadiisol man haa ngol sahi, ngol laaɓi tal kam, annabiijo ummi Tabuk ɗo warta Madina, nden ɓe ngimndi mo banni haa nastugo wuro man. Ngam nastirde nde o nastiri wi'eteende Saniyatul Wada ɗo, gal laawol Sham woni, na gal laawol Makka. Kanjum moodiɓɓe kawti haa ɗo, Ibnul Qayyim wi: "Wa huwa sahihu sawab." Kanjum laati foondiɗum, cahiɗum. Ɓe maŋti annabiijo, ngam waɗi ɓe maŋti annabiijo bo, annabiijo meeɗen yehi jahangal daayingal. Annabiijo meeɗen jaalake. Khayruuji ɗuuɗɗi jamum. Filaama ɗo nga sankitake haa hors frontière, haa gure gurtiiɗe Jaziratul Arab. Annabiijo meeɗen, deerɗiraaɓe, nde o yotti, o wari o jooɗi haa juulurde, o naafi darɗe ɗiɗi haa juulurde. Nde o naafi darɗe ɗiɗi, o wari o jooɗi haa yaasi. O jooɗi haa yaasi ɗo, yimɓe ɗon no ngara caana mo. Ngam juulurde be saare maako ɗo presque ɗum babal gootal. Ndaa cuuɗi rewɓe maako, ndaa saare Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo nde o jooɗi haa juulurde, o naafi, o timmini, o wurtini ɗo, o ɗon deydey baytu Aisha. Annabiijo ɗon jooɗi nder woowaande maako, to o ummake jaangal o warti bo, o ɗon jooɗo haa yaasi, yimɓe ngara caana mo, o ƴama habar yimɓe, o yewtida be yimɓe, jaɓɓo mo. Ɗo annabiijo ɗon waɗa ɗum. Goɗɗo ɗon wara banni, annabiijo ummoto hebbotira be muuɗum, ɓe candira, barka a warti jam. Annabiijo ɗon waɗa ɗum sunna banga. Hada min al-Islam, min as-sunna, min ad-din. Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yotti o jooɗi. Deerɗiraaɓe, jooɗaago maako ɗo ko waɗi jur, en ɗon lorna ko waɗi man fi darsil qadim bi idnillah jalla jalaluh. Nde annabiijo meeɗen jooɗi ɗo, ko arti wargo haa maako ɗo naafiki'en 80 ngari tawi annabiijo, 80 quelque munafiq. Nder yimɓe haɓdannooɓe haa juulurde wona nde ka waɗay go, ɓe njahayno ɗuuɗɗum nder maɓɓe bo yahay konu. Ɓe ɗon njaawa ɓe ngari haa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nder warɓe haa annabiijo bo sahaabo'en tato. Ka'b ibn Malik, akhu Bani Salima, Hilal ibn Rabi' al-Amri, Hilal ibn Rabi' min Bani Amir. Gooto nder ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ɗiɗo ɓe ɗo en ngaddunooɓe innde maɓɓe haa darseere saaliinde. Gooto bo Abu Lubaba. Abu Lubaba bo e sooba'en mum ɗuuɗɓe jamum. Hilal be Marara ibn Rabi' be Ka'b ibn Malik, ɓe ɗo bo tato, qissa maɓɓe ɗon mari kuuje ɗuuɗɗe jamum, balɗum hoocan en reeta darseere bi idnillah jalla jalaluh. Qissa maɓɓe tabiti haa Bukhari be Muslim, be defte ɗuuɗɗe jamum. Kamɓe bo ɓe cabbitake ɓe njahay konu Tabuk. Ko haɗi ɓe yaago? Noy ɓe ngelditori haa annabiijo? Annabiijo jaɓani ɓe geldol na? Annabiijo jaɓanay ɓe na? Balɗe noy ɓe lutti? Deerɗiraaɓe, qissa maɓɓe en tammi yewtugo ɗum haa darseere meeɗen warande. No annabiijo waadi be naafiki'en worɓe 80 be gelɗe. Ɓe ngari kamɓe bo haa ɓe ngeldito ɓe njahay. Ɗume ɓe mbi'i annabiijo? No Allah jippini, fefti ɓe ɓaawo man, ɗum ɓeye'en? Nde yoga maɓɓe maayi, no annabiijo waadi be maayɓe nder maɓɓe? Sahaabo'en ɓe annabiijo wari, ɓe mbi'i annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe keɓay yaago haa annabiijo warti. Kamɓe bo noy mas'ala maɓɓe woni? Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaago maako konu Tabuk ɗo kam ɗum huruj je balɗe 3 na, je balɗe 40 na, je lebbi 4 na, walla na ɗum kanjum? Ɓe njahay ɗo kam ɗum naafiki'en luttuɓe, ɓe ngurtataako huruj na, kamɓe bo no mas'ala maɓɓe woni? Ɗo kam pat bi idnillah jalla jalaluh, maw'id man ɗo, na be haala men enen, be Qur'an nde tammiɗen maɓɓitirgo njangen ayatu surat Bara'a, suratu Tauba, ton Allah fistani en ayaaje ɗe o jippini dow naafiki'en ɓe njahay konu ɓe o fefti ɗumen, be sahaabo'en ɓe njahay, ɓe ngalaa geldol ngam ɗume ɓe njahay deydey ɓe njahanno. Ɓe ngoodi ceede, ɓe ngoodi yaake, amma ɓe njahay konu man. Kamɓe bo no Allah wi'ani ɓe, no geldol maɓɓe woni, no tuubu maɓɓe woni, no mas'ala woni haa zamanuuru men. Ɗum hadiseeji, doole sey ndursen ɗi, ayaaje man doole sey njangen ɗe, ayaaje man bo nder maaje: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا في سبيل الله، فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Ayaaje ɗuuɗɗe jamum deerɗiraaɓe njippi dow annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi sha'ni ghazwati Tabuk. Deerɗiraaɓe, konu man bo ko waɗi ayaaje ɗuuɗi haa konu man, ngam konu man ɗum ragare konuuji nder konuuji annabiijo. Konu meeti ɓaawo deerɗiraaɓe haa annabiijo man. Ko tammiɗen yewtugo ɓaawo man kam, wafduuji garɗi haa annabiijo, ummaatooje garannooɗe haa cilma, ودخل الناس في دين الله أفواجا. Ɗo mas'alawol tokkotoongol, hajju Abi Bakr. Annabiijo ardini Abubakar yehi hijji hitaande man. Mas'alawol tokkotoongol kadi bo, hijju annabiijo meeɗen. Daraago maako be sahaabo'en. Ɓaawo maako, wafatu sallallahu alayhi wa sallam, be maaygo maako sallallahu alayhi wa sallam. Allah fot balɗe meeɗen haa njottoɗen paamen siratu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ردنا إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ردا جميلا. اللهم أزل عنا الشرك والبدع ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا عباداتنا، تقبل منا أعمالنا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك أواهين منيبين، برحمتك يا أرحم الراحمين. لا تدع أحدا فينا في هذا المسجد داخله وخارجه من له ذنب إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت عنه، ولا دين إلا قضيت له، ولا مريض، ولا حاجة إلا قضيت له، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا طالب علم إلا زدته علما. برحمتك اقسم لنا من خشيتك ما تحول غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.